Panji. Ingsun jagi pacang nyangkepin minakadi. Jelék melahné I Luh Candra Mani. Adi jegég anaké buka déwa. Hai. Tanjung Sambung. Eh, bukan Tanjung Sambung, Tanjung Sambung. Nah, nah, nah. Bukan. Iya, iya. Iya, iya. Aduh, panik. Hidup dari mana? Tenang munyi mani. mangkoda. Oh, ondén, ondén, ondén. Ya, tukang kendang pergi no, nak dolih. Ini tukang kendang dolih. Lihat beda di sini. Makanya tukang suling, makanya. Adi cara gamelan topéng monyét ya. Kang Kajar. Itu lagi di kamar. Ah. Ondén, ondén, majalan ondén. Nu ngoyong, nu ngoyong. Pragina ngoyong, pang majalan gamelan ini. Aduh, sedih sajan suling. Gumi Bangli, gumi drama gong beli. Yo las mau suling sambil makenyem, nak makenyem. Kalau tukang Kajar ngendah. Asal nyén boleh jadi sekan-sekan beriman nih. Yang lain-lain. Cék tak tulih, cék tak tulih, ha? Dong muluk ini tulih, cék tak tulih, cék. Lepas setan. Ternyata I Bejung magamel. Ija tukang sound system tiang niki nggih. Wénten mic siki, wénten mic siki. Ternyata ané makecek tunangan tiang bidan. Wénten mic-nya siki. Beli nunas mic siki, beli bagus. Eh, ternyata dia sudah bawa mic. Bejo, bejo. Ternyata masih nggak ingat kamu sama aku? Ah, dija bén maan ngalih saih. Hanya di Bangli kan bojog bisa memunyi gitu. Bejo sayang. Kamu masih ingat sama aku? Kok kamu nggak pernah WA aku? Oh, kamu sibuk? Sibuk ngapain? Sibuk apa? Apa orang, ah? Nari, nari. Wah, ternyata ganteng munyin Bejo dong. Bejo. Nanti kamu pulangnya lewat mana? Lewat jalan tol. Oh, lewat jalan tol. Nanti ingat ya, kayak waktu kita nari di Taman Bali, kamu tunggu aku di Taman Kota Gianyar. Iya, kita goncengan berdua kan, masih ingat kamu yang dulu? Yang waktu kamu gonceng aku bané kempes tuh? Aku udah lupa tuh. Oh, udah lupa? Ya, udah lupa. Kamu mau tahu rasanya lagi? Tahu tuh. Ayo, mai gandeng nih ya. Eh, kok itu, eh, Bejo, bawa keluar raga sing taén kontak. Coba dong kasih pantun untuk aku. Kalau nggak bisa kasih pantun, kasih kata-kata boleh, Bejo. Bejo udah mecik sirah itu naik. Bejo sayang. Bejo sayang. Suka Bejo nih tuh orang. Apa? Ada beras. Ada beras. Dalam gentong. Dalam gentong. Ya. Apa artinya? Laras cara gentong. Oh, laras cara gentong. Suksma Bejo nggih. Bejo, ben mani sibuk Bejo. Sibuk. Bendan sing sibuk, ben puan sibuk. Jalan-jalan yuk. Ke Bebalang. Kremasi. Amoné tiket nih. Cantik nih, kok cara gentong orang ah. Ulang, ulang. Oke, oke. Ulang, ulang, ulang. Aku cari posisi yang cantik dulu. Ayo, Bejo kasih pantun untuk aku atau kata-kata untuk aku. Kata-kata. Kata-kata hari ini. Apa? Oh, ikan hiu makan tomat. Artinya? Ratu, Betara Betari sané minggah-minggih ring Pura Dalem, Kayangan Dalem, dumadak dumadik tiang jodoh sareng Bejo nggih. Bejo, mau jodoh sama aku? Tadi aok dia. Oh, dadong, dadong, awas awaknya. Pak Haji, kayun sareng dia. Dia sing nyaknya jak Bejo, oh, niki oko. Oko tapi cucu. Oh, patuh ya dadong jak kak ya. Ayo, Pak Haji. Mau punya nenek baru? Namanya tiang ada orang kaya ketemu tiang malih sareng Bejo, tepuk tangan dulu untuk Bejo tiang. Dija tiang ada orang kaya, hanya penabuh niki ring jagat Bangli, penabuh napi pesengané? Poma Bitu, seken-seken naik. Napi wastan sanggar Bejo, apa nama sanggarnya Bejo? Tawang. Bo makelo milu sanggar Bejo, ha? Oh, mara ibi. Duh, kumis Bejo ketemu bot deh. Seken-seken ya, napi wastan sanggar pang ten iwang tiang? Penabuh bah bangun ya. Oh, penabuh bah bangun. Kasarengin penabuh bah bangun. Bah bangun dia. Penabuh ganteng-ganteng di baju selem. Udang patuh. Sumpang ngerenyep. Tepuk tangan dumun untuk penabuh tiang. Suksma Bejo sayang ya. Kita ketemu lagi di Jaben Man ngalih hanya driki ring Pura Kayangan Dalem niki nggih. Kayangan Dalem Déwa niki samian nggih. Déwa Aji, Déwa Man nggih lakeh niki. Pang ten iwang tiang matur ledangang aksamaya ngiring cakepang tangan kara kalih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Punapi gatra sareng sami? Nggih, astungkara becik nggih. Tuh kakiang punapi gatra? Sini sayang, nenek baru nih. Mau? Kak dah langsung nyanggus, nyanggus. Nenek yang di rumah kunci aja. Dini tiang demen ngaturang ayah napi malih ring sareng semeton riki ring jagat Bangli. Luar biasa, tongos tiang menék mara niki. Uling pidan nak ngaé nang niki nggih. Uling pidan nak ngaé niki. Apa adané beli? Tapi wastan niki penabuh jegjegan. Hah? Jan. Oh, jan diri kini-kini jan adané. Jan diri lungsane. Ya mara penék krepet. Tiang berpikir, né lapuk apa awak tiang né baat? Yang cara penabuh, né lapuk apa awak tiang né baat? Baat, baat Bejo. Yang cara Bejo, tiang ané baat, apa né ané lapuk? Apa tuh? Né, né, apa? Jegjegan né. Jan, jan. Jan. Hah? Undag. Yén cara undagané, kén baatan tiang apa undagané ané nepu? Undagané nepu. Patuh cara cinta tiang ajak Bejo nepu aja né. Wah, terus munyi bojog nah. Nah, nah, adan asli Bejo nyén sebenarnya. Coba deh munyi bojog nah. Ada lengkap. Ah, ganteng ternyata. Nyén ada lengkapnya sayang. Anak. Anak. Agung. Aduh, subur ya. Anak, Anak Agung. Anak Agung. Nggih. Madé. Madé. Putra. Putra. Parwata. Oh, Parwata. Sinampura tuh nggih, kan purun nggih. Tiang nak Jawa, Jawa tiang wanén san. Oh, ledang atuh nggih, sinampura nggih, bakat bejo-bejo, wau ledang atuh sinampura atuh nggih. Nggih. Munyi bojog apa, Ben? Munyi bojog apa, Ben? Atuh. Lebih cocok ya, lebih cocok. Aduh, Pak. Aduh, suksma nggih sayangnya. Ah, dija memang ngalih. Janji cara kéné, tiang ngelah nyama né. Nyak ajak nyaman tiangé. Jegég. Tuh, mara cocok rayu bejut. Yén tiang kan abet tuanan, bedik néné nu bajangan nu bedik. Dia lakon. Yo. Gusti Ayu. Iya. Orang Gusti Ayu Prajani iya, ora yu sing nyak mencerita. Yo. Iya, kéngkén Rai, kéngkén Rai, kéngkén Rai, kéngkén Rai. Kamu di mana, Madé Rai? Aku dari tadi nungguin kamu di sini. Kamu nggak panggilin aku. Kamu di mana sih, Madé Rai? Jangan kamu kayak gitu, Madé Rai. Aku nungguin kamu dari tadi di sini, Madé Rai. Wénten sané kayun. Durus né diajak bemat jeng lah adi begini. Duh, yo. Ya. Mriki naé ngaturang ayah di jaboan. Mriki ke mana? Sama Indonesia ya dia. Mriki ke jaba medang. Sudah ramai penontonnya, mabalih di sisi, sudah ramai penontonnya, mabalih di sisi, sudah ramai penontonnya, mabalih di sisi, Madé Rai. Cepok kan memunyi ya. Tuh, riki ring jagat Bangli sampun akéh semeton, napi malih riki ring wewidangan Ratu ring Tanah Kasa. Yén suba ramé penontonnya mabalih, orang malu penontonnya tepuk tangan, sing nyak tepuk tangan penontonnya sing nyak pesu. Aduh, ketagihan. Ngiring tepuk tangan dumun sareng sami nggih. Tepuk tangan niki, niki nak wau lepas ring ruang Arjuna. Semetoné dué riki né nuénang dadang niki nggih. Jalan tuh. Rai. Ya. Penabuh Madé Rai. Penabuh sapunapi? Orang teka-tekaan jantung, teka-tekaan tali celanané pang sing lakujun nabun kejegégan ayu, eh. Tuh, takonan perlu penabuh jani. Penabuh samian macelana. Hah? Yo. Iya. Konyang sing nganggon celana jani yo. Aduh, ya sing macelana kan ngelendong ya Madé Rai. Wéh. Wéh, lengah nih, ada nak ke pura macelana, nak makamon, jani kéto maksud nih. Apa wéh ngelendong? Apa, eh? Kancutnya. Tumben jani ningal kancut ngelendong. Rai. Ya. Ngaba ranté nyi, Rai? Ngaba ranté kok kéno? Negol bojog. Bojog nyén? Itu di tadi aku dengar di sana ada bojog. Eh, Alék anak bagus saja, né. Anak agung. Anak agung? Agung Alék. Seken bagus ada, Rai? Yé, seken kumis ratu. Kayak cara tukul arwana, bedik-bedik né tawanan. Seken? Seken. Ya, jangan disuruh mulih dulu, mabalih dulu ya. Adi mulih nak orang nak tetep mabalih, magamel, ngaturang ayah magamel. Iya, magamel. Ah, dari Yén kéto, yén kéto jani ayu kalau pesu Madé Rai. Nah, iya begitu saya kan, ay. Dija pesuang? Eh? Dia mesti tidur ya. Maksudnya kéngkén ini, Nan? Ya, dija pesuang di sisi apa di tengahnya? Bejo. Dija nak pesuang. Di sisi apa di tengah? Jo, eh, bejo di alék. Waduh, ada bejo jani itu. Oh, bener, Bu Alék sing masaut, Ibu Jo di masaut. Alék, dija nak pesuang di sisi apa di tengah? Oh, bejo, sorry, sorry. Ingat aja iya, Alék. Di wos kéto dia. Dija nak pesuang? Di gigi koné. Yo. Ya. Di gigi. Di gigi. Adi pesu di gigi. Mau dija orang mana dah? Di basang sing. Wéh. Di basang kalangannya. Oh, di tengah kalangan gitu maksudnya. Ya, di basang kalangannya itu ada bahasa Inggrisnya. Apa dong? On the center. Oh, on the center. Eh, ya begitu jalan lagi berasa. Nah, yén kéto, yén kéto, yén kéto jani ayu mabedal Madé Rai. Dengengan matanya, dengengan matanya, dengengan matanya. Dengengan mata, prah cekah ya, prah pangkah ngelah nyamuk ke kéné. Jalan ya. Pusat. Wah, apa ini? Rai. tongos matanggal, dah. Eh, jangan gitu, tegak itu lindung. Iya, iya. Sugra, kita naik. Sugra. Dudukan, dudukan. Tengah-tengah, nah, tengah-tengah, naik. Oh, balik kamera. Zoom nih, zoom. Eh, dapat keras, gede, ini mah nulung, ada aneh. Jos, Pak, jos, jos. Makejos, boleh makejos. Guys. Apa ini kenjir nih? Wah, mesti gede kamera. Asik sih. Aduh, cintanya pun jadi gede-gede kan. Duduk nih, ada sih foto yang itu. Pegang, pegang. Makan, makan, kawan. Apa jegég asal bawa pesu uling kalangan, ada sing misi tapuk cunguh nak becantik. Eh, kan cunguh ya. Tuh, bawa kejar cunguh balik gitu. Jelas itu jadi kenyang-kenyang. Jelas, kenyang. Duduk, duduk. Ini agak kurang nih. Sedepok yang kurang nih kok. Rapi ini kok. Nggih, nggih. Itu rapi. Kan. Kamu rapi. Itu dia panggil kan ngerti sebenarnya. Coba kata kawan. Aduh, Kek. Weh, aduh, Kek. Mas Aon kan, Mas Aon. Tolong, Ran. Tolong, Kek, Kek. Ada pocong. Kek. Viral apa tadi pocong tuh, kan? Bener. Ini apa, Pak, ya? Kek. Oh. Mangku, Kek. Mangku, Kek. Ai, ini nak berjaga dingin. Pocong. Nak dingin, Pak, udah pocong nih, ai. Pak, masih. Lo mangku, nih, dong, nih, ai, nih. Senapura dia mangku istri, nih. Iya, dia nak gelap, nih, dia, nih. Apa bener dia viral, tuh, dua, tuh, tuh, orang, huh? Kene jero mangku itu. Nggak boleh gitu. Pusing ngenah ada pergina begini. Dia jegég, kalau lengoh. Dia tuh orang lain apa? Eh, cantik, Jo. Cantik. Jegég. Ini cantik, nih. Eh, siapa namanya? Aduh, bener bisa dilanggar, deh, oh, ya. Apa, nih? Duduk, kayak bener, tuh. Duduk. Duduk. Apa, nih? Kayak cicing, duduk udah jadi. Siapa yang taruh buku? Coba genep, ketara jero mangku, mau kerudung, dong. Kayak cicing, lo jemak lagi. Sekolah. Ada cang batu, amat sing jajak, cang lain. Ternyata tai. Kok dia menang, Mas? Ada baik. Prajani ide tolong. Coba tai cicing, kita yang ngajar baru Prajani ide tulung. Apa ketulungan? Cemas, Rai. sing ngelik-ngelik prajani cemas. Kan baik ya. Ya udah ngelik tai. Ya nanti dijajak. Sing bejo makaje dong. Udah. Usut dah tuh nah. Eh, yén sing jajak mula mapulungan ya. Yén jajak bisa benye. Tuh ya. Lengah-lengah nenek anak. Nah, udah ada ngisi itu dia. Mas. Sedok lah nih basangnya. Ah. Man, man. Celana masuk. Mau celana? Ada tipis tuh padahal. Sing dadi sedok orang kéto di jeroan né, ngai. Sing dadi macelana ao, muntuk ke jawabanné. Macelana ao. Di dia ada peragatan. Bang nak petakon malu nak ayu macelana. Iya, macelana. Bedik. Yang tipis. Apa kalau lain-lain? Tai cicing. Kenapa lengah nenek nah? Ini nak eh. Ya dia listu ayu cantik. Oyong ah batis, batis. Udah ngoyong ini. Yuk, yén ba orang jegég to alep nak alep, makanya manis, senyum, yén ada kamera to tolih, pang tepuk ke mémé jumah bisa ngigel, kéto, mara murub mangdané uning semeton ring Bangli, sapasira di Listu Ayu memperkenalkan diri, kéto naé sanggra semeton, ada cara raga murub ibi nu inget. Ada ibi to. Ah. Ledang niki nggih, niki nak wau ibi sadé murub, makin praktek. Orang lah orang. Temen nak tincang ayah. Né mawinan. Sing nak Bali gén mabalih, nak Muslim liu masih mabalih. Wih, eh, nak di pura niki kan ada nak Muslim. Lo nak kerudung nak dingin. Nih, Bang. Nak dingin saput nah ya, Bang. Ada kerudung di kepalanya. Lengah, ada nak ke pura masaput. Ini masaput. Dolén maselayar adané. Oh, sing saput. Sing. Inggih, ida dané sareng sami. Ate soyongan naé. Sing lik-lik ke kéné né, beli dah uyah kan alih. Ngiring cakupang tangané maka kalih. Sané kantun melanjaran. Genahang amun lanjarannya. Lanjarannya. Kan ya, Bu, nak makelo di Kuta niki, Bu, ben bahasa Indonesia, ben bahasa Inggris di dia. Apa bilang? Apa bilang lanjarannya? Benar, Bu, lanjarannya ruku artinya. Lanjarannya nih. Nih. Lanjarannya. Seliputan pungutnya. Bungut apa seliputan? Lanjarannya. Ah, benar. Sané kantun makta HP, genahang dumun HP-né. Cakupang tangané maka kalih. Bapak-bapak, ibu. Cakupang tangané. Wéh. Adi kéto di kong saja. Eh, sing kéto, sing ah. Gimana caranya? Wilangan siki-siki to, cara ibu-ibu, bapak-bapak sareng sami, alit-alit, anom-anom, eh. Anoman. Anoman. Truna-truni artiné. Truna-truni maka sami, ibu-ibu sané makta HP, genahang dumun HP-né. Alit-alit sané kantun makta HP, genahang dumun HP-né, bapak-bapak, jero mangku. Sané kantun lanjaran. Nah. Genahang dumun lanjaranné. Ada sing jero mangku nglanjar. Apa bilang? Ngiring cakupang jero mangku tangan. Ngiring cakupang tangannya jero mangku. Ini bener. Sampun. Sampun, ibu-ibu, ibu-ibu. Ibu-ibu, sané kantun nyangkol panak. Sabatang dulu panaknya. Eh, nak kéweh ngaé, apa ya kadéna? Kéweh ngaé. Kita kalau nyabatang panak né bebajang sing tawang apa? Adi kéweh ngaé panak. Dicoba ya takon. Jangan lima lah panak. Pén mbok lima ngelah panak, coba ditakon ibu-ibu. Aja mbok jumah ibu-ibu dini takon nak berat ngaé panak sareng aji-aji niki nak kena. Berat ngaé panak. Kéngkén carané. Wéh, ada kéngkén carané dia. Tawang, Cak. Sing kéto maksudné kéné. Gimana? Dak sing dadi sing nak nyabatang nak alit, artiné ibu-ibu sané kari nyangkol anak alit genahang di samping, di samping, linggihang di samping, gitu. Linggihang cara yang guru linggihang. Melinggih negak, artiné negak. Emang apa? Ibu-ibu sané kantun nyangkol panak. Nyangkol nak alit. Nyangkol nak alit. Ditegakin panaknya dulu, nak alitnya. Nyek ya panaknya tegakin, nyek. Linggihang di samping. Linggih, bedara yang guru. Duduk di sebelah, palingan. Didudukin panak. Eh. Duduk di sebelah. Panaknya dicang, okannya dicang di sebelahnya, Bu. Ah, benar. Tolong, Bu. Betul, Bu. Dah baik itu nak arep nak alit dengan ngaé. Ini aja aku bang tangannya maka kalih. Bagus ini, dia sana di oyong kan? Cakupang tangané maka kalih. Sampun. Ayo. Puspa puyung awé. Iki mana gogah jeg kayun. Lengeh bang aduh. Eh, masih lengeh saja anak. Nak lingsir anggon gaé. Adinya. Déwa Aji tu melah-melah matur tu Déwa Aji. Déwa Aji. Wéh, pura tiang Déwa Aji. Wéh. Duh, adan semirné Madé Rai. Ini semir. Semirnya itu namanya highlight. Ada highlight. Si putih-putih itu, nah. Uban. Hah? Lengeh-lengeh uban. Uban ada. Kalau nak dini putih, putih. Uban, terus highlight. Uban. Jangan aku dimarahin Jero Aji ya. Ada di Jero Aji. Kenapa sih bisa bahasa halus, ya? Apa bilang? Sanggra, Om Swastiastu. Ané cara muruk ibi, ayu centil, jegég, nyelolét. Cuma, ba, ba. Siap nanya, nanya. Nah, nah. Ayo, nah. Orin sing dadi paling bisa kenyak bangko. Nah, nah. Om Swastiastu. Eh, sing yén ba kenyat kéto ada, sing nak kal masaut, eh. Sing nak masaut gimana? Ini contoh, ini contoh. Bagaimana yang bilang? Bahasa Bali nak belajar nih, bahasa Bali. Apa orang? Nah. Singgih semeton titiang sareng sami ngiring cakupang tangan kara kalih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Itu carane, Bang. Banyak masaut, tadi cara sing saut nih, Bang. Cara bola boh, bro. Cara nak kenyat bangko, cara nak kena demo ke kini. Nyuman, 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 nyuman. Macam milu mau beli nih. Wih. Sing ada Om Swastiastu. Adi sing masaut. Kéngkén cara ngomong coba deh, Madé. Madé, Madé. Ratu Betara Betari sané mlingga-mlinggih riki. Ratu Betara Betari sané mlingga-mlinggih riki. Sapa sira? Sapa sira? Énten nyawis. Énten nyawis. Om Swastiastu titiang. Om Swastiastu titiang. Dumadak dumadé. Dumadak dumadé. Mulih né gelah mangkuk-angkuk. Ya kan, Wong? Kéngkén gelah mangkuk. Coba, nah, ya nak gelah mangkuk-angkuk, ya kan? Enggak boleh. Iki nak. Eh, bané kéto nomor satu, Wong. Dia patuh lengeh penabuh jak. Berarti penabuhnya gelah mangkuk-angkuk. Coba nak, ya nak gelah mangkuk-angkuk, ya kan? Ah, ah. Jangan. Aku malu, Madé Rai. Berarti, Bu, ada dua nih konek, penabuh dan anak alit. Sing dadi orang kéto. Sing dadi orang kéto, ada nak cenik-cenik mau balik, sing dadi orang angku-angku. Mana kan orang? Jangan bilang angku-angku, nggak boleh. Oh, sing dadi. Oh, nah, nah, nyumun, nyumun, nyumun. Ini semeton sareng sami sakana, sakana mau munyi. Enak sing kalau masaut, langsung kan perkenalan diri. Oh, nah, dadi. Mau pasrah. Sing masaut. Mau pasrah hidup. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Oh. Tapi apa penontonnya? Om Swastiastu. Kanggo terus kita. Nah, nah. Memperkenalkan diri semeton sareng sami. Nah, udah lah, puri, Rin. Dini. Tadi kita dia. On the center. Be on the center. Pang kena lampu. Aneh. Jangan aku diketarang-ketarangi. Sing, ada senang ketarang. Ini perkenalkan. Wastan titiang Ayu Centil. Oh, nama panggilannya tuh? Nama panggilan Ayu Centil. Pét pradé ka Gugu, wénten Ratu Déwa Aji, né kayun sareng adin titiang, ha? Nama panjang harus nawang, pang nyidang ngaé KTP lengkap. Kan konen 17 tahun, baru 16. Ya, kayak né, duit bulan depan 17, jadi pang nawang ada lengkapnya, nyén. Adan Ayu Centil. Adan lengkap, Raden Ajeng Ayu Centil Sitliawati. Eh, sampak kan sama. Eh, kita sing nguruk ibi. Tili, ya, tili. Apa? Sing kita, kita sing nak nguruk di ibi ya, adéng-adéng kan borin. Asal menyebutkan nama itu pelan-pelan, adéng-adéng. Nah, ulang, ulang, ulang. Nama panjang titiang. Nama panjang titiang Raden Ajeng Ayu Centil Sitiliawati. Ya. Ya, nah. Sintiliawati. Oh. Saya Sin. Weh. Ini nama ben sekan nih. Sintiliawati. Nggak boleh bilang Sintili. Weh. Iya, apa ini dia ada beda dari sekan nih? Sinti, adék Mas. Sakal kan ngorin, sing dadi gegesuan, adéng-adéng Sinti Liawati gitu. Jadi kuda umurnya 16 tahun. 16 tahun, kalau 17 tahun, konek 10. Sipah. Oh, sipah. Jadi kéné nak nah. Mana bojoknya tadi? Nak tuh bakal ngalih jodoh 17 tahun, kéné néné nah. Jadi ngalih jodoh, jodoh I Bejo nih. Mana namanya Bejo? Tukang kecek, kan kok tukang kecek? Lu ada? Sik, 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 sik. Bejo, Bejo, jerit ya malu nyapa ya Mas Aun? Kan adanya kecek, ini kecek. Benar. Coba jeritan Bejo, Bejo gitu. Nggak boleh gitu. Ini kecek, masa ini kocok gitu loh. Benar sekali kamu. Ini tukang keceknya. Siapa namanya? Oh. Yang ada beli. Ada luung. Ada luung, eh? Ada luung. Oh, luung lah ada. Ada luungnya. Agung. Agung. Agung Bejo. Ada lagu nih viral nih lagu nih. Ini ada. MBG, Mas Bejo ganteng. Buah apa yang paling manis? Bejo. Beli baju. Oh, né pengisi suara Bebek Donald, eh. Oh, né ya. Iya nyerit Bejo, pasti tahu masalah. Iya nyerit Agung, Len. Agung. Iya. Bejo. Agung. Iya. Aduh, Rai. Iya. Pakai tangan cacang, Rai. Dingin, dingin, dingin. Coba, kéné nah. Yén Bejo kan tiang rayu mara, ibu rayu mara. Eh jani pang mabading ya, ayu kena baca, yén amang Bejo tertarik aja, ayu bang gendingan, bisa magending. Gending? Nah. Bisa. Coba nak bang gendingan. Gending apa? Purwakaning. Ah, bukan gending itu. Apa gendingan? Udah di-follow Instagram Ayu belum, Jo? Udah. Belum. Ya, belum. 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 Apa iya orangnya? Belum, itu nih. Belum. Apa ngelalin, ngelalin? Ya, jangan. Ini ngelalin. Nanti aku dicokot. Ayo, nggak bisa sih nyokot ya. Apa mau sliramu sekar melati? Udah ada lagu, Rai. Tadi gedé aja lagi. Bin, bin, bin. Halo. Aku kembang ngidam sari. Lagu pemanggil kuntilanak. Sing adané kang ngidang demen tiangé tekén Beli Bejo. Dia stun liu adané bagusan. Dia pin liu adané lebihan. Tiang tetep cinta Beli. Masaut, eh, masaut. Adi di peleng matan cangé. Dasar hatin tiangé suba jamak Beli. Kéweh buin tiang ke lain hati. Daripada Beli salah hati. Biasa kadang sakit hati. Tiang tetep cinta Beli. Apa, apa? Apa? Bangkok. Apa arane? Apa arane? Apa, Li? Apa orangné bang? Bang apa? Ngibing, ngibing, nyak ngibing. Nyak ngibing. Adi ia masaut sing. Kéné, Li. Ayo, nan. Méh, méh bagus. Méh bagus. Méh ratu. Méh bagus sekali kamu. Rai, tumbén cang nepukin nak bagus kéto, Rai. Kéngkén? Boleh, Rai. Ganteng, ganteng. Kéngkén nak bagus tuh, kéngkén ganteng. Baju selam. Hah? Kacamata. Kacamata. Pipi sujénan. Sujénan. Saput poléng. Saput poléng. Batis kelakasan. Nak mendutan ujan itu gitu, nah. Itu. Beli Bagus. Beli Bagus mengingatkan Ayu kepada kakek Ayu di rumah. Kéngkén dong? Beli ia masujénan. Sujénan. Kakek Ayu ngelah masih sujénan. Sujénan kéngkén? 16 masih sujénan. Keprok rodané mah. Oh, sing sujénan ada. Gendingné busan tuh tutungan gedé kéngkén tuh. Ngalih. Ngalih kenyem manis cara Bali, ngalih perhatian cara Bali, ngalih anggon nakal cara Bali. Tiang gelah. Eh, GR dong. Adi sing teka-teka ya. Rai, tolong. Ayo, nak, wih, nak ngudiang nih, kanan. Tolong, Rai. Ngudiang, oh. Asli nih. Asli aku. Téh ketawa, nih asli dah, yo. Malu, malu. Eh, asli nih, sing ya. Nih, nih, wo ajak nih. Nih. Wo bang, bang, dong. Oké, ampura nggih. Ampura nggih, tiang nak dua mula pana. Iya, iya, mara kemo apa negak, oh, dia teh sengok ke tahu. Apa dia nyengok? Ampura, Mbok Géngé. Ampura, Mbok Géngé. Nika pacarnya. Nika, nggih, nika pacarnya. Ampun berapa tahun pacaran? Hah? Oh, mara 1 bulan. Ada rencana? Ada rencana bedan suud. Ya, kan nganten, ada suud buat menggunakan nganten. Ada rencana bedan nganten gitu. Tiang aja ngigel nggih. Ya. Ya, tiang likunya, Mbok. Tiang desanya. Benar ke nganten. Ampura, Mbok Géngé. Ya, abad deh cang nyengok nih. Ampura nggih. Amin. Jangan gini perasaan bau. Kéngkén, dap nyengok. Ini banyak nyengok. Nyengok apa? Jangan kayak gitu. Kéngkén, dap segala bangun-bangun, jangan gitu di rumahnya, ini mah habis dulu dia. Ini adiknya. Mbok, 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 Mbok. Memang yang nyemput dia. Yang nyemput. Saya kayak tahu di bawah umur nih. Konen mau bunuh. Eh, dia lalu, dia lalu. Yang kemo, beli gosa mabin. Yén ayu kemo, buung mabin. Ih, ajan. Itu nak itu nak. Ada juga dia. Dong, itu nyanan pedih mau, eh. Sing, aman, aman. Eh, adi ayu kemo buung mabin. Sebelum janur kuning melengkung, salib. Sing negak montor. Ini apa sing tawang? Masjid bareng keplok. Eh, Mbok, masa dunia ayu itu pecik-pecik ayu. Jangan berharap, yolas. Mbok Gék ampura, Mbok Gék niki nak ada anak demen bobok sama sekali. Apa niki sadar niki, niki sing cenik sing jadiane kurane Dori cara Bima bodohne. Yolas, Mbok Gék nggih. sing dadi kéto. Inget, inget raga dugas, dugas raga ngigel ka Klungkung. Inget. Kéto san ba kejadiané sih. Mbok sandal high heel sing. Sing kéto dia. Ané di Klungkung kan high heel sandal butuh ngaceng. Né bas sandal cantik ngomong tu bas sandal kan. Jani oyong. Ampura Mbok Gék nggih. Nggih. Tiang pengelah panak dua di hiburan cara Bima nggih. Siapa yang ngelah panak? Mana kayak wong panak? Né yang ada kan. Nak berat apa ya kadéné nak udah terus lagi ngaé panak kéné. Bajang puas kan raga bajang malu. Pokoknya sudah jani ya, ngiringi guru dini. Dong orang-orang ajak guru nah. Tuh, bah. Matunang kayak né bakat nak bagus tuh alin. Tuh né bagus tuh alin. Pokoknya ngalih nginjek aja cang. Tuh cang. Itu nak kéto nak mudah aja lo. Belajar raga padéwék apa boleh dadi nak bajang. Janganlah tunangan bagus saja. Oh, lah tunangan? Awang ada anénya. Iya, ada ané. Raden Guno Wijaya. Orang-orang aja guru. Terus makanya Ratna Kando apa sih? Bukan. Itu aja pertunangan dia. Gimana nak cang pada-pada demen aja Raden. Oke, oh, ini. Jadi kéné nak. Yén cang matunang ajak Raden kan cang jadi RA. RA. Raden Ajeng. Raden Ajeng. Awak désa pilih nang ngalih ané sederajat anggo. Daripada cang dadi jero. Luung dadi jero. Luung dadi Raden, yén yang dadi jero kan yang maketut kan. Jero ketut yang Raden pikul itu. Jadi kéné, nah. Raden Ajeng Ketut Centil. Tawangin aja, tawangin guru. Sik. Tang orang-orang. Kéweh, bener. Cang sing bang matunang apa deh, Rai? Kéweh, matunang ba sing bang nu masih. Nih, Bu. Kéné, nah. Kira-kira apa yang matunang ajak guru? Nak yang sing paén nyamat ajak guru yang ngelah tunangan. Jadi kéné, nah. Engkén. Cara busan itu, nah, kan raga salah. Yén ada orang ngerekam tuh, doh, édéng, oh. Doh, édéng. Pasti tawangin ke guru. Oh. Nah, jadi tangkil guru Bapak Sampun Tancap Sang Surya Dipati. Jangan do orang-orang ajak gurunya, nah. Nak kena apa ke kéné? Jangan dia bilang-bilangnya. Tapi dia di sana mau payah sama gurunya. Orang. Guruné nak galak saja, misalkan. Bodoh, bodoh. Dah, dah, tawang, tawang itu. Iya. Timpal guru ajak main guli, beda ajak guru. Jalan dari panggilan guru, panggilan guru. Tapi sudah di orang mau tunangan. Dah, kalau Madé Rai. Orang. Madé Rai. Jalan jadi jua dagang. Kita ya, nak. Imak tua jua mangiring. Jalan-jalan. Jalan, pakai dan turun. Maksamaning redi pantalane. Nak mantan penyanyi rock. Sing dia penyanyi rock dengan nyanyi dia, nah. Mesum, ah. Sing. Sepian pangairan jadi ngisi désa bumi, ngisi tawang. Tawang ke désa to nak ngisi bumi. Ngisi bumi. Ah, yén ada para men gedé nyén tuun, yang menengahi masalah jero bendésa. Gitu. Lah, dados tatu ladan dari ngiring jagat, ngamong jagat, ngamong sisi jagat. Wah, lihat tuh, lihat tuh. Ada muah kamu, maweh iluning salah. Apan sang anak pada sang. Nak apa mula anggona guru, anggona contoh di masyarakat, anggona di pada tulan. Sayuwakti. Yén cara jani bahasa gaulé lantas gitu. Eh, Bangliné medok sana. Iya, cara. Bahasané gitu. Bangli to, Bangli. Bangli apa sih? Oh. Punapi nika guru, oh. Basang telinga. Nggih. Guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Oh, ya. Guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Kéngkén carané guru kencing berdiri dan berlari, gitu murid deh. Yén ban cening kencing banyak kuang tali. Adi ban cening yang istri. Nyi, salah konsentrasi, Bapak udah cekek. Beli Ayu udah cekek. Diam, diam, diam. Cekek, kan maluan, Bapak. Menang, nak menang, tangané menang, naik. Gemetar. Kenapa nih, Kak? Kenapa nih, Kak? Gemetar, Bapak udah. Tuh, aku ada cekek. Nggih, ampun gemetar, kénten, ampun gemetar. Harus gemetaran, ini banyak kencang. Oh, nak bunda ampun kénten, nak belingsir berumur buyut dan buyut. Buyut dan anak. Yo, marmitania anakku. Metu ke bawah ke sini, bapak ke kayu lagi. Aku marmitania. Napi sané mawinan? Duit sangkaning sida. Wah, nungalaken lingkana dasa aksara. Dasa aksara. Muangkan surut-surut, wah, ngiwi sira Sang Hyang Aji Saraswati. Suwun-suwun, kita Parmati, kita Sang apa, Aji Saraswati. Ah, nika nunas tuntunan, nunas ilmu pengetahuan. Wus sida kajangkep mangkana, ya, marmitanian padadi jiwa lawaning raga. Jiwa raga manunggal pada situ. Wus ning dasa aksara. Yata menadi dasa. Dasa aksara nika pangidang dadi dasa guna. Ya, marmitanian, oh, mawe. Sakuai keladi, keladi apa sana? Pangidang dasa guna. Dasa guna pang maguna ya ke dasa. Ané sing nyak pang dadi nyak. Ngaé nama ajak liu nak kéweh. Bicara semburu. Dadi bendésa nak berat. Ada konyang yén ajak parum, ada né ngangin, ada né ngaung. Kéngkén carané ané ngangin pang nyak di tengah-tengah, ané ngaung pang nyak di tengah-tengah. Pang besik ya pang idang memecahkan masalah. Pang goyang saguna. Pang maguna saguna pang ada. Wah, pipi lain udah. Singgih titiang. Wah, kadang-kadang anakku sayang. Wah, enak katakan gitu. Lurus, lurus, lurus. Yang, yang, ini. Iya, apa tapi bayu? Wajah bangsa. Lurus, lurus. Titiang wajah saya. Semeng kadi mangkin menawi wénten téro wacana ring sikian tiang sareng adin tiang durus-durus mawacana. Wah, nanaku candra manik. Sajening, cening pianak bapa sayang I Déwa. Antian kalita rituas sira bapa. Né mawinan punika. Wit sangkaning sida atemu rasa, wabah rasa kawan. Né mawinan guru seneng jani kacunduk sareng pianakné Ni Listu Ayu, dija pé maan ngalih ngelah pianak pacang jegég dadi bunga natah dini. Cahayu ati. Durus, durus, durus. Oh, sekarang dia. Sana aja oka nih, sana aja kéweh bener ini. Apa buin cening mapawakan luh? Istri. Luh ya keluar. Adi. Iya. Sakadi toya né. Bangsing lantas I Luh Ayu Candra Manik. Dadi luh liu anaké ngalih kéwala. Oké, mawon. Anggon madan ngumbah-ngumbah kotoran. Oh. Anggon angin lalu kan sekedok. Ayu, cantik. Kénten baos guruné. Yén rayu dadi anak istri, pang cara yéh, ha? Yéh, yéh. Pang sing yén anggoné umbahné daki-daki, melah nyén apik ngaba raga. Coba apik, ini kan rai tepuk cang alep saja. Alep. Alep, alep apa cara kita sebut bensin malah orang goyang. Oh, dados guru nyingihake? Wah, bapa nak anggon mana nada, ada delik sani bapa tok ini. Lah, CCTV udah macam-macam. Melajah ayu pang cara kembang sandat té, di apin tuna gobané, di layu nu nakal ada nyarah, anggon jumpangan miik ngalep, dan yén cara di kembang bintang, tawang kembang bintang. Penting yén di rurung ngrené putih nyetak jenengné, saking malu di embok layu sama guna ya. Ya. Kembang sandat, Bo. Ini bapa. Bang kéngkén ya. Candra Manik cara yéh né utama luh liwet. Kan bina cara yéh pang dadi toya, toya pang bidang pang dadi tirta. Yéh pang dadi toya, toya pang dadi tirta, pang luung ngajak raga tongos tawang. Di subané cening lantas. Dadi cara tirta kéngkén. Sampun napi? Mani Moris. Sekat. Endah iya né cara nak bakti. Fokus. Fokus. Sing manuwa. Bangsa lawan wanita cadang. Bakti, sayuwakti. Beda cara metua tunang, sing ngelah. Sekat ini. Jani orang sing ngelah tunang. Oh, jani orang sing ngelah tunang. Ini tepuk ketemuan dedek dieng. Sing ada, cuman beli yang itu aja tadi ngubar-ngubar aku ke sana. Aku kan nggak mau. Men, do, do, do. Kan ane, sengak. Ane, ane, memen ini ya, do, do, do. Eh, dong orang. Sanika, nak kalian punya Ratno, dunia, gitu. Antian beda, kang busanan, do. Di semeng-semengane. Di besuk-besuk petengé. Jeg kedada monyét. Melengis min. Moenci bin satu. Ah, kakak deh. Yén di semang-semangé, jelék bo, bocok jenang, coba di pedang-pedang, melipstik, meparfum, nak ijo sujatiné. Semang-semang kan sibuk cuma ya, Pak, ngumbah piring, ngumbah céléng amah. Ah, pedang-pedang, panas, mau panas, mau panas, kalau kamu harus membayar, kan, ya, Mana ini, Sa? Ini, Sa, deh, di pedang, di piring, di kasut, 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 kasut. Oh. Ini. Bangsa malah tambah lenah. Iya, nyampat, burung. Prajani orang sing nyampat. Hah? Nyampat apa nyampat? Nyampat. Yang dibongkar punya déwé sing nah kok ada medal. Hah? Bangsa orang déwa. Nah, aduh, ini. Ceker medal. Ini. Jadi, aduh. Ah, ada dong, Mas. Adi misi kéné. Aduh, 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 adi misi kéné dia. Nak udah, ada orang. Orang semut. Nak udah, dia, dia, dia orang semut dia. Nah, ya, apa kan orang semut? Oh. madan pangelah, né madan cucu. Jemala suba makelo, bapa sing taén nepukin. Ngajak nak Moni mulih, ajak ketakon mulih. Ah, éké jadi. Sing sabilang peteng ya segitu. Sing setata ngunci kamar. Jadi. Awak liwat. Jadi baru, wah, udah ngelah cucu, waduh, cucu. Kapan bapa né madan dua, geli kumpul bekas lantas. Suba bapa né madan nuju né madan balasa mati. Pang ngidang cucu, pan, anak. Nggih, jadi, nak kénten. Pang ngidang bapa lantas menani kaki, yén luh menani dadong. Apa mawinan kéto? Napi mawinan? Amen dadong dadi om. Om. Kembali ke Sang Hyang Paramadhi. Hah? Yén kaki, pang dadi kei. Kei. Mawali sira ke Sang Hyang Siwa, mulih ke Sang Hyang Ongkara Prawa, kelawan Ongkara Mula. Dados dumun. Guru, ampun dados niki pada tagon. Iya, cara bapa né suba dadi kawala jeneng mesti mengkep-mengkep. Oh, aduh. Oh, Guru sampun uning sujatiné puniki. Sakémaon ten uning sira né ajak pada tagon. Tawah. Oh. Ibiné ajak kepok, wanto ajak kepok, ané seken sing ada. Nah, nah, nah. Ampun icek, ampun sudah diberikan. Artinya mau baang jalan, ampun baang restu. Aduh, baang restu berarti tahun depan tadi jangan ten. Guru nak kena udah tiang kena. Dados tiang. Yén suba seken, kenah né mani kenah. Yén sing pang tawang malu nyén sujatiné udah ngawang ujung-ujung nyén. Sing nawang, jadi. Sujatiné tiang sampun madué tunangan, Guru. Nyén jadané? Wastanipun Radén Guna Wijaya. Bagus saja, Guru. Radén Guna Wijaya. Radén Guna Wijaya maksudnya? Nggih, betul. Yén tan sing sal bapanda. Ajiniya yata mangaran Wijaya Pati. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Ampun, ampun séda, ampun séda. Terus ada? Napi terus ada, ada. Napi ada, ada. Ampun niki ada kuasa ada dagon. Iya, yata mangaran sudah. Nggih. Kata nggih, nggih, nggih. Iya, iya. Dados matiosan kata wadana terane sampun niki nak pesengan okan idane rambe tetagone nenten. Wes, matur sira nanaku. Badyang mainget sira bakat kaya mangke. Sampun napi nika? Sampun napi, éling-éling kayun numpun éling-éling sampun napi niki dados Tugasé malu bapa. Man lantas kajatuh tresnan lawan sira. Raden, eh? Ada, ada, ada. Kantor, ada kantor. Oh, ada ibu, ibu. Kéwala, tresnan bapané sing lantas kawalesan. Yén cara jani CBST. Napi nika? Cinta bertepuk sebelah tangan. Oh, nika né mawinan, aduh, kesiap ya, Abu. Peh, Abu ampun lingsir, ampun nika banget tangan. Oh, lantas. Kari rasa, oi. Rasa nu nyakit hati, Bapa. Punya bapa beda keyakinan. Beda keyakinan artiné, beda agama. Sing beda agama. Man, man, man. Bapa yakin ya sing. Ini jelek dulu. Kita dapat bagus. Ini jelek. Aduh, kan ganteng. Bagus. Oh, bener, bagus. Yang payu manten aja, Raden. Kan mawarang Raden nih. Oh, kan mawarang. Cocok. Restuin ya. Dalam mukane. Jalan. Oh, itu rayu nak bedik, nak rayu, nak bedik, nak payung. Kéwala kéné nah. Kenapa? Bapa nak sing dadi makadang, tapi terus tari panah. Pun suka udah ngelah. Nggih, patut nang mula kénten dan dados mekaten tresnan pianak. Mangké dosila kapan tuh, aniru. Dosila si Dananjaya. Ri kalaning mahyang amejah dosila né madeg wajib. Punapi nika pamargin Dananjaya? Jani bapa. Angon jalan, angon batangan. Tulungan bapa né. Ya, sumanangsaya. Bapa ngenang winaya. Déwa lah, enak. Ngranakan ing kana. Demen bapa. Cek majalan kuwi Déwa nganten sing kénkén, bapa merestui. Berarti yang nganten aja Radén, guru mamitra sawitra, aja ibu. Sing ya. Sing kéto. Kongsi, nak kongsi, kongsi kerja sama yang baik. Pokoknya jalan nang duwé. Jalan nggih, jalan nggih. Pasti kok. Nunggu. Orang tua setuju. Kéné jadiné, adané sing lu backstreet, sing ada metunangan muka-muka. Nganten. Yén mbok ketemu ajak tunangané, beli. Yén nyak sing tunangan, yén mbok nganten, itu mate. Itu tentang guru nganten boleh. Demen bapa juga demen. Siap, Guru. Ya. Tugas diri. Ingetlah. Kalau aku suka lawan kami, oh ya. Mau jeruk nah. Nggih, nggih, nggih. Mapisuguh, yang udah mapisuguh. Mapisuguh nyapa tamu nih, mapisuguh. Artinya nyai pesta gedé. Kali undangan ada galak. Tak punya, kamu dah. Sok aja, aja. Sok aja, aja. Bukan di luar. Oh. Seplot-plot, kan di gigi ya. Kan di kebun. Sami undang nika. Pokoknya undang, pokoknya asal ketemu aja tunangané. Nih, tiang sing nyak nomor tunangan, mengkak-mengkak, jalan, gitu, betul. Udah. Sing mau kenal, Déwa. Ya, ya, kau jangan ada lain. Hati ini, hati ini. Papa Yas, Papa Yas. Ya. Anakku, ay, candra manik. Ya. Lama kana natan marama kang. Mapan sampun kana maya. Lah, saya udah. Daki-daki menawa ana wong gaduh ing kene. Ana kanang tanah. Singgih-singgih, Guru. Titiang lagi pacang mapidabdab, sampeyan sepisanan niki jagi pacang mayas. Terus, terus karaja danu dumun. Sama kena lah. Jalan, jalan, jalan. Alon-alon, Guru. Tut. Nyah bener né. Concot paluné. Buin ngayah dini concot paluné. Uli dini boleh menain sing menain, nah. Aduh. Ikanné Déga Pandé mula jak nges. Tepuk tangan penabuhé. Mula muné lah dadi di sulané. Dadi mukut mabalih. Sujatiné seken mabalih apa engkén. Jaga di luh-luh kan. Muné-muné mula sing demen hiburan kéné, ya budal makolam. Elek-elek ati kan. Undang pragina kalumbuan sadahan. Di sulan sok bék pragina. Gua tawang di sulan sok bék pragina nganti ngalih kalumbuan. Anak ukuran sing ada mabalih. Elek-elek ati kan. Eh, lebiang, lebiang, oh, pasti onyang lebiang. Deniang, lebiang, sakade, sakayu, sakoman. Ya, lo. Luar biasa dah, lo. Oh, ada yang lingsir-lingsir gitu kan, bayar geligelan. Pernah-pernah nih, jauh kadang. Jabina bubaran radio ini, malah ya. Hah? Lagi bubaran ada. Wah, lah, kalau luar ada bubaran tadi di sulan. Laksana atiné. Wuh! Gedé tapi ya, eh. Kalau setiap lewat di seman sulané né menang kau tuh ngelodang lah aja tepuk pada biané. Jak kasar gedé, jak memanggal ikéné untutné. Kéto nak ilu sulan, ajer-ajer sana ilu sulan. Oh, udah, was ijo. Tahu kok. Dan no. Nyak dia singgah dini cuma aja dah né. Ané bagian sangguru-sangguru no. Ané sidan apa adané no. Ada udah jadi ini no. Tan, tan. Aja bubaran, aja bubaran. Kasasa yang medadi aja bubaran. Ini lah kayak ini nih. Kalau ada raksasa, bu, musuh anus. Duh, nah lantaran pilihnya. Pang sing dingin. Dina lawas. Ibi sing ada yas kéné. Saget mua payas nataré. Bunga gantung-gantung. Mula nak mipit sana elu sulane. Nyahan masasar, bedik sen matekep doni. Kalau dang kasel, nang terpal nang bedik, oh, pang tesan gidak pragina. Jak mek ketel-ketel ini. Tuh. Ini lah nih panitiaan ini nih. Ya, jangan ngaturang ayah nih, dua bujung ngebel baru nang 3 bulan bel. Kring, kring, kring. Pangulu. Aturang ayah. Nggih, siap. Ring ija aturang ayah? Ring Sulang. Di Pura Dadia. Bedemen kena dia. Jani pasti bumaan sesari kita kena. Meh, ternyata ending terakhirnya. Kang Wah gedé anak ayah. Memuyung gitu. Memuyung kone. Tiang nak. Oh. Ngayah. Cek asal bengayah pasti memuyung. Di gudangnya misi. Yang sing misi tagihan. Kéto. No deh. Pebalih nak ke tiang malu. Ngelak hatiné ngigal kéné di gumi seni né. Kalau dah né mawateh suhun dia dong belok kaler loh. Dua Ji mangku, rahayu Dua Ji. Nggih, niki ampun suhun dia ring Sulang. Penggagas seni. Ngajegang seni alit-alité nganti kekéné seni alit-alité. Tepuk tangan ring dané. Yén sing kompak matepuk tangan berarti sing setuju kén Dua Ji mangku. Tepuk tangan malih. Coba bendek sing ada tepuk tangan dong. Pasti puik Dua Ji mangku, man gedegan, oh. Man gedegan. Pang benar pan ngorang tiang Dua Ji mangku bisa. Ini bagian komplek kaja kangin, dangin dalam lungguané sing ada matepuk tangan. Pecah di radio. Gitu. Ini harus disiplin sing ketan sing nyak. Ini bersatu. Harus jaga persatuan. Oh, gitu. Oh, iya nak tepuk tangan ukut santet aja tangannya dah. Nyak-nyakan tepuk tangan, klepuk, klepuk, klepuk. Jak semangat. Nganti kok kéné gal-galané. Sing semangat mabalik. Tiang 2 hari makada nanti jam 2 nyetel dini. Batas mabalih nang 2 jam, 3 jam kepah. Ancamin deh. Pang tawa raga sibuk. Padahal teka sing latihan. Aduh. Kéto, ulian semangat mau penabuh-penabuh. Penabuh uli Sulang. Bagus-bagus. Ganteng, putih-putih. Ada deh, agak sileman deh, deh. Dega pandai lah ning lah ide nih, mau baju selem, udang selem. Begitu bunganya kuning, mekenyit. Wah, bunga kan nah di depan. Aduh, nih, aneh. Tuh, lantas ada nih déwék dini di jagat Tanah Kasel. Uning Tanah Kasel. Debiang uning. Tan uning napi? Ya malih bas tonton ngantos habis niki ngerti ampun Tanah Kasel. Yén sing maan mabalih berarti sing nawang ané madan Tanah Kasel. Wénten nih titiang dini nyeraka nyak foto ngiring memekul niki ring jagat Tanah Kasel. Mabras-brisan bungut tiangé. Kéto. Kéto lah nih. No deh. Kéto nih di jagat Tanah Kasel nak gemah ripah loh jinawi. Subur jagaté dini di Tanah Kasel. Tanah Kasel sing jenik lawané ngelodang madan Tanah Kasel. Da mapi-mapi sing nawang debiang. Jéto, lek-lekang ati gé. Ring jagat Tanah Kasel gumi subur. Makmur, kasal bemak jemur. Kéto gumi Tanah Kasel kan carik ika nggih. Awang nih, carik apa-apa dong. Mih. Halo. Dek, pesuang iban cini, Dek. Di Tanah Kasel pesubur guminé. Wow, yang beli. Mang, eh kan? Mang. Mang. Besik. Besik. Yang beli semengan gelar gelur beli. Bah. Ini orang semengan gelar gelur. Beli. Kan semengan. Nah, anggaplah semengan. Peteng nih, Dut. Pesuang nih panciné, Dut. Aduh, bocah ngetuk bayu néné beli. Ané makada ci ngetuk, apa tuh, Dut? Nah, nén satuang, nén. Nén bokong itu anu. Mau kita engkén? Hah? Hah? Mau kita engkén? Mau kita engkén? Mau kita kencang? Cang heran, gén beli yo latihan, jadi nawang satua, gitu. Nah, nén, nén. Nah, nah. Jani, jani. Jani, pesu jani. Dok, bimani ci besu, bimani benyinap. Di Betara Bangalore. Cang panitia dini beli, cang adi beli, ngorén beli, cang uli bok malung, uli lumbuan. Oh, dong ci panitia dini tuh. Baik, ya sing ada cang, sing majalan, karya. Oh, dong menyama ajak Pradewa né dini tuh, ci. Nyén orang beli menyama? Ci, bo. Wah, jago arih kesatria mau tamo beli jago. Ike, ike, ini lah, ci, ci. Satria mau tamo. Satria mau tamo, tanda ri kalaning bayo matonian matopati gitu. Oke. Ya, caut ganti jam 3, jam 2, jam 4 latihan ini ya jalan masih. Oke, dah. Nah, nah, cang pesu. Nah, pesu, jadi. Nah, beli lebihan satu. Nah, cang pesu apa banjir dah? Aduh, cang getung. Nén, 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 nén. Sing nén lalu kurang nang cang dua balik, oke. Saya bemulia kurang sih. Mulia ijo. Kelumbuan. Mulia. Hah? Ke puri gitu nah, ya. Ci sing Ketut menyama jak beli. Nyeraka dini. Wong, wong kelen sisih. Hah? Aduh. Di kéné-kéné, Bu. Nah, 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 nah. Nah, pesuang baju manci itu. Ngono gitu. Gitu. Harus mengending si pesu. Ning nayang bulan ini lantas ngayah ini di jagat tanah aso pangerenane mengending. Anggon menuka dané gegendingan ri kalaning iraga idup di guminé pang maguna gending anggon menuka dané. Yén suba lantas iraga ngliangin jak aten ulian gegendingan, yen sétan atan purun, panelukan anesti nelun rajana sétan. Yén beremo. Tengah pada kayun iraga. Adi ci bisa ngetuh. Aduh, coba orang ada 65 tiban sing nyemak gaéné né. Yén sing melo bejek dadi semetonané, udah ngayah cang bejek pensiun. Alasan ciné to, Tut. Engkén. 65 tiban alasan ciné. Hah? Dugasné nelpon beli. Engkén. Ci nelpon beli. Beli. Hah? 65 tiban nu ingetang yén dadi wijil. Kéto. Kéto telepon beliné kén beli. Hah. Beli makeneh né. Engkén. Ané makada kenehang beli to. Sut, sut, udah melincar, Hah? Buyang-buyangan né. Hah? Betul, tensi kanti cak nu melincar. Ané makada beli berpikir sih. Apa kapikiran beli? Hah. Ci nak galah ciné kal makelid. Maksud beli ya? Kal makelid kéto unduk ke telepon-teleponan ci. Dih, sing idang tulang ayah 65 tiban, sing tangi kal mijil. Biasané Yuda ya nopang mara ya. Yén ci bagian to ané delod to nang to krematorium nelpon kring, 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 mengirim sekarang, melinggih di Betara Hyang Guru. Paket cepat, jak meces kéto ci majalan. Yén ci bedini di dadi semetonané bekirik-kirik ci. Alasan ciné udia. Apa? Si 5 tiban sing tengah kurang ayah. Sing kéto. Betawang, betawang, da ci ngomong. 5 tiban ngaku ci ngorang sing tengah ayah, sing tengah ayah dadi wijil. Betawang. Metakon kén beli, keneh ciné, betebak beli. Nah. Betawang kasih man sesari, mara makelid. Sing mara bu man sesari cang 30.000. Hah? Ijo man sesari ci. Upah ngeléndang cang boling mau semengah mau genep, makanya cang dini cang beli lebihan satu. Oh. Gaé apa ci dini jemaah? Semengah mébak. Semengah mébak. Pas mulih. Mulih ci, mulih mébak. Sing. Oh, kremasi ci. Apa? Ngeléndang apa ci ditu? Ija ada. Bén, man 500.000 ditu. Ija ada angar kasih kremasi. Sing nawang duasa. Nyekéton, nepaman pipes, uli kéngkén jepan. Pang dadi pipes, jeg ijang ngidang lénék. Nah, nah, ngomong apa ci, Bén? Lemu iri bang. Mara jumah cang ngigel jag-jag beli cang. Pijat cang ngigel di lumban nah. Nah. Cek pakpak intek. Oké, toh. Sek, sek. Mulih. Nyamuk ngelah gaé bén ngelénék. Anu dajanan to, gue sini, gue sekali gedé. Oh. Anu jani nuntungang. Siki godokan. Ya. Godokan. Di godokan anu. Di godokan nak kéngkén to? Hah? Di godokan nak kéngkén to? Anak kéngkén-kéngkén masih lemah. I godokan ada. Oh, godokan. Godokan. Mau menyamo jadi. Menyamo jadi bunter, tekepin coblong. Ya, antek-antek ada keluarga cai, ya, kéngkén-antek, terus kurang adan, ya. Antek pokoknya. Aduh, kadang madan niang coblong, coblongnya jujuk, ang. Ya, ngalih keadaan kita zaman jani sing ada. Sing ada. Sing ada. Jak alih sing ada zaman jani. Ini jani bagian i Peri, i Jepri. Panak cangé dogén adané, bocah. Nyén ada ci. Hah? Ada ci. Panak cangé? Ah. I Déwa Gedé Raharja. Aduh, jak lo madan panak ci. Jani itu nutugang. Nutugang, sret, mai botel pulo ke Mangku Danu. Wah, Mangku yang ngalih dek nabokan mulai kita, Pak. Jok, cang antianga né uli lumbuan, sing mulai-mulai nén. Teka cang mara nana, Mangku nana buka klinik. Kén nyeleneng mara suud mau bangun 30.000, pas mulai mulih. Awang keluar setali. Hah? Awang keluar setali. Ngayah kini do Betara saut sing masesari, ya. Adi sing mulia saut sing masesari. Adi gembal siapa mulih? Anak lek-lek. Ada sangat tahu. Sing ya kéto. Sing ya banyak lakina besi raga tawang raga ngelah adané di dadi. Ampunang ci Mangku, ampunang tiang ten anu tiang duénan niki. Si adi aja bang asal tali. Dari nak kecil. Aji nyari. Wéh. Nggih, nggih. Wéh. Aji nyari kan kéné. Mangku ada tumbasan lanjaran, tawang cang sing ngeroko tumbasan lanjaran sina. Nak to subakti adan. Subakti. To pinaka pamuput pang tawang beli. Ah. Sing ja wani masesari gedé ni madan pamuput. Sing ja wani masesari gedé madan pamuput. Anak jatu adané pang ada ketekening para pamongmong, para sang rumaga suci. Yén sing iraga kal ngajiang sang rumaga Marga Suci nyén karonin beli. Oh, kénten. Nggih. Ya wénten linggih Aji Mangku, pinaka jan banggul, yén ten semeton sareng sami ngajiang sira. Kecuali tiang. Tuh Aji, apa ngajiang tuh? Harus. Begitu. Niki kurangan niki nak mau karya ring Departemen Agama. Mangku. Nggih. Aji Mangku. Sing. Kan Aji Mangku. Sing di Departemen Agama. Mana aja? Di Kementerian Agama. Nawang nang judul. Eh, Ipan, Ipan memancing kerusuhan kan, Pak Ipan? Ini sangkal. Oh, iya, bidang Departemen Agama. Departemen Agama. Yang jani kementerian apa? Kementerian Agama. Oh. Cang magaé ajak mokoman sidan. Iya. Mokoman sidan. Anu di sidan. Uli sidan anten yo ki bolu. Eh, iya kan? Ada antek-antek nyamai sini. I bolo. I bunter. I godok. Itu semua. Eh, yén to deh. Bang tawang beli. Oh, oh. Wah, jani kan bani nebah. Yén dén binsep, awas beli nah. Mangku dalang. Jani dadi nama betul pamor. Walau tuh pas mecai, nah, kayak pas lekang macang mangku nih. Adi engké. Pokoknya mencolek pamor. Kan, pemediknya lah mecai. Oh, gitu. Ido kita mikir apa. Nah, kita nampa ido. Ah. Ido, ido mangku. Dados sijil. Cang pelih mak perahan. Yan tuturang mokoman sidan itu. Oh, yan tuturang atas. Orang yang busung telepang kejet aja kebokang besung. Ati gitu. Amun selain tadi gitu. Bisa nak jeger kau nu jual ki bolo. Kalau manakang ke telu ya kamu gede. Nah, kalau sih kayak kalau jam 10 sih kayak gitu. Nah, jangan. Karena mitrain terus mall. Eh! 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 Itu dewa bolon. Dah tak kita anak kecil. Ah, iya. Mitrain mall. Sing dadi. Sing dadi ngemitrain. Sing. Sing dadi. Sing dadi ngemitrain. Nyelingkuhin marah nih. Baik deh, berarti deh. Aku satua nih nak jangan. Sing nawang satua sebenarnya. Gua sing nawang satua cici besuk. Beli kau kau. Nih, ijo iraga memaraka. Dini dijaga tanah kasih. Nawang satua. Mun ijo. Hah? Nawang satua. Mun ijo. Kadang di jam 2 dini nawang satua. Mun ijo marakane. Di umah jero. Nento. Pengasuh teto mara kaluli di tanah kaso nento ani jadi jukut. Aduh, nasi kekan masih cang ajak keloban ini cang saut leh nasi. Sing. Hah? Niki nak memang sengaja pang ado kedek ini bisa. Tapi kan memang sengaja memang di-setting sebelum keluar nika, sebelum pentas, ini besok nah. Beli-beli ngomong nah. Ah, enten. Cang sing man ngomong gitu. Ah, marot dori jak beli kasak isi tuh. Apa? Itu tuh saksi tuh. Iya lu, ide kapande. Saksi tuh, nolek beli motor caci. Wes kori sing man, ya nang Trukolo mau kenang. Sing tugas itu. Mula jaga otake puyung lho. Halo. Aduh. Adan belum potongan tuh. Aduh, Betara Kawitan. Dong Betara Kawitan jauh pada bisa. Dan Man. Adi tiang bisa otak tiang ngeblank nah. Gara-gara pergino limo balé ini. Yen pergino? Eh, Doji Mangku. Doji Mangkunya? Doji Mangku Bakti. Eh, Doji Pujo. Apa yang Doji Mangku Bakti nak dadi pergino rangno, cang nak jang beli dadi pergino wijil, apa yang terus anu? Cang angut-angut. Aku apa nak yang Ani ngapa satu kena cang aja. Dong beli bocok di tahu. Si bocok kasembung bawa bulu. Jok ora jani di kalahane ngubah satwa. Terus piye nyumuin pesude saka inu lising malu. Duduk keras-keras. Dok keras-kerasan gitu. Bener sedang lah kan dia hebat-hebat aja. Kalau pelih kok. Aduh, Déwa Ratu Agung. Iya, Pak. Keluwih kang jagaté dini di Tanah Kasuk. Eh, Otak. Mohon dedek dumun, Otak. Nah, jadi ngiringnya nih, Ratu. Hah? Ngiringnya ini. Ngiring Gus Ido Sang Prabu. Sang Prabu. Kanti jam 2 makadang ibi madawuh kedas kesit. Masuk angin. Keluar tahu. Nah, lalu pokoknya Ido Sang Prabu. Kang kéngkén sih. Hah? Kang lawan muyagan. Sih. Malah monto ubat abet ci jani ngwalek ubat ci ubat abet beli. Betawang pelih koréan akan tuh di depan umum kéné. Kéngkénang cang oren. Udi kan mujro, mujro. Sing maksud kamu cang malu kéto. Hah? Bén mai kéto. Bang tandau di pojok ditu nah. Sing cekak nang pas demen ngingkel cang. Koné nang pesu bederat, deret. Eh, lu salah tahu. Lu salah tahu. Ampunang aku dong, eh. Pelih. Sing éngkén, Ablon, sing éngkén. Sing éngkén. Tiang kuané, tiang. Kanti nyewa, kanti madan. Hah? Eh, udah, eh. Youtuber, eh, YouTuber. Eh. Tanah kasur. Untung sing duka petaran cangé ditu. Dong, adiknya. Untung sing duka petaran cangé ditu. Iya, menduka iki lantas. Petaran cangé nak ada pemalinggih ditu. Pemalinggih itu, oh. Tanah kasur. Tanah kasur. Waduh, kok karena petaran ci ibu ingat, cak beli kin jagat tanah kasur. Tanah kasur nih. Wih, keluwih kang jagat tanah kasur. Ijo aliang sae. Gemah ripah loh jinawi. Dan kirang sandang pangan kinun lan lain sebagainya. Eh, karena Ida Sang Prabu nak pepes nganggur kemo ke tanah kasur. Nah, tuh makanya tercuci otak beliau nih. Tercuci otaknya karena pepes nganggur ke tanah kasur. Nginep sing dagang kopi di tanah kasur. Tuh, tercuci otak beli ini, kadung ditu gerabak-gerubuk, gerabak-gerubuk. Beli jeg medadio di tanah kasur. Sing ada, tangkal langut jeg di tanah kasur satu, oi. Satu, oi, bener. Nah. Sing kéngkén, yang penting mejalan satu nih, nak menang hijau. Eh. Deh, penasaran basa saing ngigel? Wijilé kapang ngigel daya ingat lebih tinggi. Apan to duit ingetang di pedang gelut. Beli kan, terus laris beli. Oh, tak kéné tuh. Ingat. Jani ingat, jani beli. Di umur jero. Ngiring kadi Ida Sang Prabu dini di jagat umur jero. Kadi linggih. Nyén. Nyén. Lalu pas mako dia betul. Nyén. Bakat nyeksek mako. Seken, seken, duduk, kerja, seken. Kan kulungin apa, kerja. Lemah. Nyawa apa? Lemah, oh, iya. Eh, keras makoné. Hah? Keras? Oh, lidah, beli berangkatan satu lidah, nah. Eh, sing tanggung jawab. Lidah. Karena kasurnya pengurus dunia. Nah, jadi, bumi bekas lemah. Anak. Kén orang bekas lemah. Tuh, nak bumi sibuk, pang dawang beli. Adil sih bisa orang bumi sibuk. Ada ngak ke Pekan Kintamani. Pekan Kintamani. Ada ke Pekan Kayu Ambo. Kayu Ambo. Ada ke Pekan Bangli. Ada Bangli. Ada ngalih biu. Ada ngalih biu. Ada nadal, ada magenep, mana aja tunggul balé calon alang, wah, selesai nadal. Dan siapa punya itu? Oh, oke. Dan malu konen, konen sut, konen sut. Tok, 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 be, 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 be. Duh, hidup aku mikir nak tol. Jadi botol, jadi. Ini botol. Hah? Ini botol. Jangan botol. Hah? Aduh, botol itu singkatan sebenarnya. Apa botol? Bodoh dan tolol. Kalau yang sing adi sing paling bahayu. Oke. Jangan lu ngambek aku, kan bolong ini. Ada nih lantas beli ini ngiring kadi Ida Sang Prabu di jagat umur jero. Gede bahaya. Waduh, mara lurus otaknya. Wiréh kadi sapamargan Ida. Raden Guna Wijaya. Yan ané kang raras ring sajeroning tata wedana Ida. Waluya Sang Hyang Wisnu Atmaka Janardana mapalemahan Ida di sajeroning jagat uma jero. Apan Ida? Pinaka nata raja putra, pinaka putran inggih Ida Hyang Betari Dwagung Lingsir. Dwagung Lingsir. Pang sida raris apan ba sué. Makita masih nang ngelah mantu jenengé Dwagung Lingsir. Ah, gitu. Sida raris. Apa adané, ngrereh ané madan calon rabi. Iraga terus saja nganggur dogén. Yén inggih Ida Dwagung. Wih, né, Bu. Yén alih kang raris jagaté dini beli. Lumiat ikang negara Tisapa Indra Wirya Nenora. Kadi rasa Indra Loka né kasareng berkelugu kang jagat. Kang jagaté dini di jagat. Ritatkalané raris kawawa kabeh olih wateking para manca mengawa makejang. Pengawané makejang. Kadulurin raris ring linggih Ida Dwagung Putra nitenin Ni Panjak. Ritatkalaning Ida pacang pinaka putraning ningrat, pastika suba kal dadi raja wémanipun. Ba. Paling melah tangkil ring Ida. Pang sing mulian. Ah, saja. Kalawaning icang. Kasép raris ring pamadegan linggih Ida pacang tedun ring sajeroning sabha manala. Nah, lelah, lelah, Pak. Kema naké jeg jelema ngalih tongos sing bisa. Oh, inggih Ratu, Ratu Dwagung Putra, anggan Palungguh Cokor I Ratu. Duaning titiang parekan Palungguh Cokor I Ratu sampun prasida tinapah ring sajeroning puri barak raris. Pinakadi. Lius karena. Saturan paling. Anu ngalaken yata gating kandang Sang Hyang Jaya Mantra. Inggih, titiang Ratu. Inggih, titiang Ratu. Ayu nunan parian, ayu nunan parian, makari sapamidil sira tuanti. Inggih, minangkadi durus. titiang, Ratu, Ratu. Dwagung Putra titiang ngojah. Kal pawecanan anggan Palungguh Cokor Ratu. Nah, Paman parekan lah ajak tu, Paman. Liu sira ri keramat. Mijil yata kaya kaya. Ngantek yata kadini kanang Kori Agung. Wéh, Déwa Ratu Beli. Pawecanan Ida né sing jawab, Beli. Paman buka aja Ratu kénkén kanti rasa. Di Aceh né sida madeg dini jani tata dana di Mulia. Dadi sida amawi gumeter yata kadini kanang Siti Darani. Kadi rasa jeg magejaran. Oh, neput yata kaneng Sabda Betara. Wih, nganti ke tengah tanahé magejaran. Inggih, sayuwakti patut Ratu Dwagung Putra. Amawi guyah yata sira sanganan. Tuh, kéto nyangka Paman. Kanti génjong ring yogan Ida Sang Hyang Anak. Ananta Putra. Liwus maka toneng mangkana. Liwus parata sira ngulur haneng saba mandala. Sida amawa jenar téjan sira Sang Hyang Baskara Dipati. Wéh. Aluwé. Kadi rasa, Beli. Ija wén ngalih jagat sejahtera sarwa di umur. Apa yata nirmitanyaning mangkana? Napi sané makawinang kadi asapunika, Ratu? Wonten wit sangkaning para pawan sirang Sri Raden Gunawijaya Ratu. Sing jawadunan sangkan kula pada bawa rikalaning ngaji ngidéning jagat. Ya. Ini dia. Hadiang punapa katon ri tekap demang. Yan ring dija terang titiang. Amin. Gatil nyulun yata mun wonten kanang Sabda. Yén di Sabda Loka, cara niku. Wes joh. Ah, joh. Taruh sayang was kamu, taruh nyén, ora. Rani jauh, Ratu. Kéngkén maksud cita? Wes joh. Sabda Loka ija guminé to. Nah, to bani takon nang gelah. Karena dané sing nawang, makanya matakon. Sabda Loka ngateki para déwata. Déwata. Iya, di agama yang titiang Ratu malungguh. Irika ring Sabda Loka. Iya. Inargama yang titiang sakadi Sang Hyang Suratma. Ah. Adi cek Sang Hyang Suratma. Nyén tuduhin tawak. Eh, Betara-betara sakti. Asal kok ngirim atma Sang Hyang Suratma kalau ora sing inget dong lah tugas. Tuduhin ingetan. Sang Suratma lam segelah itu. Sakadi sira. Adi bin, wahai, sing matakon. Ajung gelah, ajung. Muni bagus gelahé, sugih gelahé. Ora yang ci saé Sang Suratma. Ampun nguningayang kadi déwata iwang. Sang Suratma ta betara kadi anak-anak pocong. Sira déwata mahotama, iya tumuli wonten ing kanang Sabda Loka siapa? Titiang tu, titiang tu. Yang malu. Niki ten beres. Cak, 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 kemo, cak, karo nyén ora. Ci, kal nyawab petakon lah. Inggih, tu titiang. Ya. Nyawis, Ratu. Ija orang beling ci memarakan tuni itu. Sing lah kuping lah ningah itu. Eh. Ring tanah kasa. Eh, do selalu membesar-besarkan masalah. Do muling pidan ci ring gelah dini. Muling gelah. Bepang pena nyetel mai jokan gumi, dong neked panegara ci sing tawang. Tawangan lubuan banget sih. Lubuan sareng barsek. Neng barsek tuh. Apa barsek? Baler situ. Eh, Bu, Wang dé titiang matur. Durusang nika ampun tak ini. Sing kal bol melok nih. Dan yén kéné unduké masih cocok. Nika ampun tak ini. Yén di Sabda Loka sira ya. Ya wang dé titiang tuh. Pokokné tiang sing cocok. Menang atau pokokné tiang sing cocok. Sing demen yén kéné. Kal bani-bani ci kén raja. Jeg bani kénkén bani. Iraga wak bak memang lungguan. Batas anak uli katung aturang ayah kecadang aja. Tuh, ija orang gelah tuh. Uli katung. Lep, lep, uli sekan. Selama kalau lawang mungkin bukan nyatu. Uli sekan. Meleset deh. Batas sing sang guru begitu ngilut, Bang. Niki mawasta sang guru mutilasi. Apa lasi? Mutilasi. Mutilasi tuh ngetek-ngetek ukudan tuh mutilasi ada. Ini ada belinya. Atan lu. Dadi gedé. Les kumis gelah. Atau mau kumis tuh. Tanya nempel kan. Adi macandoan jani kén ibi latihan, ibi tegak latihan. Jani jangan candon. Makanya beli sing nangkap satu. Yang tangkap satu ini lantas tegak. Oh, gitu. Ah. Mana tuh? Waduh, goyang. Wah. Malolan ci kedék, kena dong lah. Linggih Ratu, iriku ring sajeroning Sabda Petala. Sabda Loka. Hah? Ring Sabda Loka. Ija mara jani Sabda Loka, mara Sabda Loka, oh, bo. Mirip ci kodén kena nasi, ci kandung. Eh, kelaparan nih. Dan dari pergi nungging bu main nasi. Betul, boleh pulang. Ih, Ratu malinggih iriku ring sajeroning Sabda Petala. Sabda Loka. Sabda Loka. Ingetang Sabda Petala ngirim aku. Bopong Peno, ajak telah. Sabda Loka. Kadang ya berdua kesan. Saja. Iraga nu belog, nu ada belog. Ah. Lengah. Bebiasa, biasa. Nguyang gento, bebiasa. Wajar mantra, bebiasa. Wajar, saya belog. Sing bisa. Cina. Udah. Déwan Sabda Loka ni pang nawang beli. Nyén Déwan Sabda Loka? Haji Loka ni kician. Déwan Sabda Loka ni pang nawang beli. Nyén? Haji Loka. Nyata benci satu, ci siap banget baju malu. Yang sing jani manyayang déwa pidan. Eh, cai siap. Dia keras-keras cai, cai, cai. Banyak siap, ci. Cai. Raja, ci, ini. Nih, raja. Kalau ngaji, ci. Sebenarnya anak dia jadi raja. Ada gitu? Cai teko tau. Wah, cai teko. Yang sing bos polos raja, weh. Yang parakan ratu niki yang dadi raja, niki yang dadi raja. Cocok, raja buntet ada. Ya. Siap. Siap, Bang Haji. Makin sekan, sekan, sekan. Ya. Nggih. Bang sing dadi pengkhianat, cai. Nggih, titiang. Duni ci memarakan di tanah kaso. Sat, sekan panegara anci di umur jero. Eh, ratu nganggur ring ija. Yén nganggur ring ija. Asal ci. Yén nganggur-nganggur ija. Ija ya kena lah, eh. Kan ring tanah kaso. Titiang buat sangkanin ngiring ratu. Dagang kopi di tanah kaso. Gelah uli sekan orang uli katut. Oh iya, ratu dulu. Mari wonten ing Sabda Loka. Sabda Loka. Yan ring Sabda Loka Sri Narapati Sang Hyang Indra katon denia. Asing terus, Bli. Waluya sekati Sang Hyang Indra, angan paduka cokit orang. Mapalembahan iri-iri jagat pada kone. Ane wis kone. Sing tawang bandar Indra. Patuh itu satu, boy. Beres, beres. Ila wecana Sang Hyang Indra. Maka dewaning dewa, dewa mahutama yata wonten ing tanah. Sayuwakti Ratu Patut. Ayo nunaning pariat, ayo pariat ning manika. Kahyangan. Lah, enak ada tangian betul wah sira kaya mah. Ayo lumaksana kan. Sampun menawi. Titiang iring. Magending cai. Lah, inilah. Ayo, mengedok ya, tinggal. Nah, Paman, ajak dua, dua, dua. Oh, iya, tiang dong. Raka, lama kana mau tambah, tambah prabawan sira. Ini ulun kayu, Pak. Yo. Ayo. Mengenang cai. Lut, mengenang. Iya, terus. Oh, kenu rasa bau rasa selawan selepan cerakan. Oh, inggih, Ratu. Ratu Agung Putra, angan palungguh. Durus-durus telang pawecanan angan palungguh cokor i ratu. Aksama kena raris parekan i ratu puniki sareng kalih menawi ta wénten cah-cauh matur sané nénten patut ring linggih palungguh ratu. Boya ja sangkaning manah nénten subakti. Wantah nyugjugin kayun palungguh cokor i ratu. Duaning manten dados tatuladan ring sajeroning panjak. Aku serakan nira sayang kok kita makaruna. Inggih titiang. Titiang. Satepung pinara yuta mapanana natanana sesama pasada. Nah, Paman. Yén buat kéto, tiatur Paman tekéning Aceh. Waluya sara tepungé makeper. Jeg sing ada pelih adi rasa maos. Paman tekéning Aceh. Né mangké lamakaning kita makarwa pawaroka. Apa yata ngiring tanian ing ulun angantan begitu nying umugel rijeng sri ulun kaya. Nah, Apa né mahawanan ané jani paman buka ajak tua? Mangdané pedek sida tangkil majeng ring gelah paman. Napi sané makawinang Ratu durus kélang pawecana? Mapan maka ana pawicara kalawan kita makeruh. Menawa kita wus paweruh, kahanan yata gatin ikanang praja yata ikanang umajero. Paman, buka ajak dadua. Né té paman mirib suba nawang ring sajeroning kahananing jagat ini. Ini jagat. Ring sajeroning uyang mujero. Mapan wus malama yata natan hana nata, yata gatin ikanang umajero. Makelo lantas suba. Sing ada madan madan nata. Apan jagaté jani nu kapimpin kalinggih antuk linggih Ida Pian terjadi ada. Oh, bener kaya-kaya yang satu ranta. Apa? Yata nirmitanian mangkana. Napi sané makawinang kadi asapunika anak? Raka. Inggih titiang. Ya. Mapan ruminget sira ulun lawan sira rama ya bapa. Wus malama palatra atilar ya Tuhan yang umajero paman. Éling dané Déwa Agung Putra, ring ajin Idané sampun séda, sampun palatra jagat. Sadurung sira ulun anglaraken ya tukang garasta srama sira ya wus palatra. Masepi kang ratian tan kanu ikang masetri. Sung jagat yén sing dénani madan melah rabi. Né mahawanan Ida Déwa Agung Putra. Nah. Sedih kayun Ida. Iya, nirmitanian ulun tan sida madeg nata ya tukang. Sing ja kaasih antuk ajin Idané. Rikalaning Ida madeg nata. Sira maka rama ibu. Adiri ngamel yata gatin ikanang jagat umajero. Ya, maka dengar apa tau? Nggih, sané mangké sapunapi? Lamakaning tan madawa ya tekang pakamah. Nggih, duaning pancen suwé puniki wicara. Né mangké sira ulun, beberaya amrih ya tekang. Sesuai. Iratu sané mangkin jaga lunga mrika. Ngruruh sané kabaos, tapi. Ya, cokana ya tumuri wonten ing kanang tanah. Semangalan sira diah miluh anera mangkin ya seluruh tuane. Wéh, Paman. Apan? Gelahé tiangé uling pidan anak suba ané madan ngelah tetagon, ngelah ané madan demenan. Demenan. Sing jiwadulan sané bagus batu sugra. Lho, Candra Manik ditu di jagat tanah kasep. Mapan wus malama sira ing ulun matemu tresna lawan sira Candra Manik. Yan kudang tiban, kudang warsa, kudang tali kadir. Makelo suba. Suba gelah anemuning ané madan tresna. Sing. Ah, aja. Ring luh Candra. Mangké beberayane ulun. Anglepasaken ya tekang kasinengguh brahmacari, anglaraken grahasta asrama. Paman, sing ja ada dadua tetelu kayun gelahé. Nggih. Wantah jani kal. Ngelepas. Ngelepas ané madan brahmacari. Nglantur ané madan grahasta asrama. Apa ya kena mitanian mangkana? Tapi mawinan sapunika. Mapan yan ana nata tan podan pati dudu ya tekang kasinengguh. Nata. Yén raga dadi raja dini. Ah. Yén sing lah kurenan dudu percuma raga. Percuma. Luwih gatining sekar lading metu ya tumuri wonten kanang pertiwi tanpa guna serasa ulun berani. Sara. I Lading né. I Lading né mentek raris di sajeroning ngendangin pretiwi. Jak sing ada gunané budi sumpangang beli. Ya, cerakanira maka rwa pagejap. Ayo, gitu dia. Lamakaning tan kasép laenak mangké sadinané mangké juga. Lumampah yata mariwénten kandang tanah kasa. Inggih, raris, raris, raris. Ulung natan mapilih punang luasa. Iya. Inggih, titiang. Wos parapta yata kandang tanah kasa yata, Ndara. Wih, pejahan pamargan Ida. Jaga kijap. Tadi lagi syukur awak di tanah kasa. Setia. Aduh, anak lu gedé. Nih, mau calon turunan lagi. Aduh. Hei, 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 hei. Eh, urusan. Cang anak mau bekelo, matunangan, kuala anak udah tinggal, nah. Hah? Mangku istri. Iya, mangku istri né, serepet mangku istri né. Dia jarok sang di mijil né. Mang ngalih kesempatan né. Lo kau kena aku balik. Aku balik, aku mulih ke sini apa? Inggih, ya. Engkén minab tolih ci calon kurenan ngelah. Waluya sakadi barong landung, Ratu. Engkén masih si barong landung. Bani ci némélang calon kurenan raja. Ya, ya, kok beda cara gitar Spanyol. Wih, Ratu. Iya, naliang jani di paro botol. Paro botol, eh. Bodoh dan tolol. Linggih dané sang anak elang. Oh. Sekadi. Caranya. Aqua kelon. Aqua kelon. Yén moné teh jegég itu. Dauné. Nah, caranya. Sala botol Sprite. Engkén botol Sprite téh. Langsing. Langsing. Yakul, Bang. Ini sing man mik nih. Mik kalau kengket agak silih, mik ya. Hah? Agak silih, mik ya, Pak. Tapi Cen, kan sering ada mik kan. Jadi, ya. Pak Nyanan. Kengken tolih ci ya lah. Tolih ci udah nih. Ah. Oh. Duh, kangen. Tolih ci bangkiang. Ada kan ini apa? Ini lah banyak ini wah. Lah kéné, né majelék né besi. Nah, tapi tu. Puduh-puduh, Pak. Dan agak kénten, tadi kita mani gitu. Iya, tahu. Ah, nyem. Tolih ci bangkiang né, tahu. Hei. Bangkiang ini jauh. Ah, di bangkiang. Pun, pun, wénten bangkiang. Langsung tepuk itu. Adi. Pirang dina punang lawas ampun sing tan matemu lah lawan Adi. Kudang dina kadén sing tan ketemu. Saja, kita masih lemu. Hah? Dek, dek, ayo. Bo mani, jadi bo mani. Kéngkén mara, mara pesu. Ah. Adi. Kena jadi turun, jok, jok, jok. Waduh, mangku istri menyaksikan. Jok. Balik. Eh, dah nyanyi datang itu. Balik. Ah, nyanyi datang itu. Eh, ini orang budal. Ini orang budal ngaku istri nih. Aku boleh mulih ada mau balik. Eh, boleh mau bang bekel, boleh cuma. Balik. Jok, milu kagak. Nang yang meninggal sobek kayu mah. Balik. Kéké kelas, kumisé kelas. Aduh, apa cerita malam aduh, Ci, Ci, menglah galah jadi nah. Ai mangku. Aduh, Enso. Eh, mangku misi jua aji, Ben. Misi cai-cai. Sing dadi sugra. Sugra. Apa kok? Sugra jero mangku. Sugra jero mangku. Sinampura. Jangan. Aku takut. Coba naik. Bu mangku niki, Raden. Jaluh. Ini nak iya kan dia ulang ibi. Jadi sing ngenah-ngenah, mana sing ada ibi. Nah. Yang mau bayar ni sing ada. Yang mau kesalahan ni sing ada, mana sing ada li. Ni jauh lagi ibi ni ya. Ijo line ibi. Ini uling pidan, uga pejuang, ulian ini sakit, kepen belah. Kejumah terus mancengceng tuh. Dia cocok yén maduang ajak mangku istri. Iya tuh. Ini kok nyenyek. Udah itu ulian ke gelubung tuh. Eh, iya, tuh, mangku. Tuh, mau balik ya? Hah? Mau balik. Bang, Pak Bupati ya. Inggih, siap. Mara jani gelah maan matemu kangen, nggih, ajak calon kurenan gelah. Tuh, kula jeg jegég. Listu Ayu. Ya. Sapa ngrauh beli mai ke tanah kasut using ja ada leh. Langsung ja orang pesing-pesing kalau pepayu yang ngalan man kéné. Tapi itu ada kan? Kéné. Tepuk tangan. Oh, tepuk tangan. Bakti. Mapan sampun panumaya bala. Jani adi lakar iring beli kema kaya kapanane umur jero. Umur jero. Oh. Ya, kema. Lakar ajak beli marabian. Eh, pas. Kéto masih sendok. Ini. Kal ajak beli ke tanah kasut. Udah, beli udah. Udah ke tanah kasut. Ya. Udah ke tanah kasut, Ji. Jelema apa ya? Bo, bo, itu gelar-gelar, bo, Pak, jelema apa, apa nih? Pak, Pak, Pak. Tapi gaya, gaya. Mai, mai, sikit. Eh, di mana, di mana? Hei, bos, ya. Di mana sih, di mana sih, di mana sih? Sing, nak terbos. Jero mangku, jero mangku, ampura. Eh? Ampura nih. Yan, ngoyong, Yan, ngoyong, Yan. Dori, jongkran, nak, dori. Angkat dari rumah, boleh udah kalu-kalu, nah, ya. Sembang, kalu-kalu. Ini si Wayan. Ini linggih Ida Sang Anaké Ratu, pacang majangkepan. Sareng iya, iya, ilu. Ilu, kéngkén carané. Malah. Begitu, mbokné. Mbokné. Majangkepan, ajak icang. Ah. Ajak icang. Ucap sih. Nah, jadi cang maibak, ajak Ida Sang Ratu. Adi maibak. Maksud ci maibak? Men, ini kan menyambung jadwal. Benar. Begitu. Jani dia juang, kin raja, eh. Berarti ci mulai paraja, ci. Ulang. Men, kurang ci di jumah. Apa sih? Kosong gadean. Mula kéto ajen ci, eh. Jani pemain nyuang penyerawané, dadi maibak, jak gelah. Beli malu tugas. Dah répot. Yén mbok I Wijil lagi jak, ya, rabéné cuma sehat. Nah, cocok. Nih, dia bagus. Nah, yang mau ukuran apa ya? Udah, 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 ukuran aja. Ada gitu? Buat dulu jero Ketut, jangan iya kan. Fokus sama lagi, jelas. Tapi yang beda, nak parah, nih, kita pasti yang ada, eh, jangan naik, ya, kan? Adi? Ya? Yén sing jani di mangkin itu tidak. Ukurannya itu. Cang luwung ngerai. Bimo mau balik. Cang, yo. Jadi perang tanding, nah, sila lah, jap, li, kejap, ya. Kan, kurenané dah. Pada aja mau kaleng-kaleng, ya, Budi. Yo, yo, sing ada ini. Paman, jangan. Adi, ya? Luh Candra Manik anaké Bukit Déwa. Ya, beli bagus. Wantah to tujuan belié ngajak adi kema ka uma jero, pang sida nglarang ané madan ngrahas asrama. Disubané lantas nglarang ngrahas asrama, sida lantas beli madep nata dadi raja. Dados nang dumun. Dados satu kegesuan, jagi lunga mrika ka tanah jero. Ka tanah jero, uma jero. Ka uma jero. Matur nah dumun nah, sareng guru, iki kéngkén nénék guru. Apa? Kan uma restu ini jak guru. Dia kan kéto, dané. Si matur. Ah, sing dadi ngawag-ngawag. Yén jani sing ngorahan kawin lari ya, kan? Ah, ya, sareng ibuan kena sampi. Yén telah rerama nu, tari nenggen rerama apa, tiang pengantin, iki nyén calon, pang tawang calon mantu niki. Kéné nang tari apa engko pedet pokoknya merama? Maksud tari, matari, tari. Masadok, masadok, matari. Sadok, Mas Sadok. Nunas restu, restu rama ya bapa. Nunas restu aja guru malu. Jadi tangkilan malu guru. Ah, tangkilan jalan-jalan naik. Mana ke orang ke guruné malu. Nah, tuh mau sing ngalam bas makelo ya tuh. Ah, ngiring, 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 ngiring. Jangan, jangan berjalan. Naik berjalan, bingung. Nah, ini anak itu. Nih. Itu naik ke situ, kawannya. Kodé orang tuh. Kodé orang. Dia bang, dia bang restu. Naik. Pasal ngenang ngelatihnya, dia tuh ngelatih. Mau saruan, malu, yakin. Guru! Ah, guru tuh secara mau kan ada, kata. Melang, negak, ragol. Matur itu, nah, oh, itu kan negak gitu. Memang dadi praratu, sing dadi kecau. Sing dadi kecau. Memang praratu melipil kuning, lagi masih muda. Paling kelajak ke SD Bangli. Tunas lugra titiang guru. Wadia karmali satu dia. Anakku. Yo, ayu, candra. Niki dedagang titiang sampun rauh, Guru. Niki ayang ebek sampun rauh. Iya, ayang ebek udah jalan. Sampun rauh. Undangan déwa gitu. Nggih, Guru. Oke, déwa gitu. Ratus, ratus. Agung Putra. Bénjangan yén niki ampun dados matuné beliang pengurusan kumis. Saro, saro kuluk si kuawa. Yang dadi ban jujur. Beli kan aja. Ada kan orang minta apa raganya sih Bang Restu ini kan. Oh, liu apa dalam masyarakat yang mau kongan di tanah kasau. Apa dari Indonesia nulungan mebat di sanggup omong lah neket di kene. Ya, orang bersih. Oh, nasi jero bersih. Aku mati bersih. Anak bersih. Nggih, sayuwakti. Luwih kasilaten tirta sanjiwani wasta pungkur ri tegap sira Ipanesa. Wit sangkaning sira Ratu Dwagung Putra natonin. Pinakadi paumahan titiang ring tanah asal. Yo mangitanian maweweh-weweh kagita sira bapa. Jani bapa suba nawang calon mantu bapa. Nuling bidani jeneng jegeg setata kebang segeta. Boten uning jero desa niki. Waduh, ring malan kan weruh ring rupa. Nah. Nawang ada ane. Mun mangkin puniki gantenge jegeg, kadi rasa jegeg. Nah. Pas. Pas. Lawan Surya. Pada pada ngemanggalah. Rauh. Inggih, Ratu Dwagung Putra. Ketoning minakadi titiang mriki. Menawi ana kang sida karya. Indik, indik kali. Jeneng jegeg, anak jegeg. Raja. Kétoné nagih wah, kéné sing muni. Langan gelah mirengang ngraos bendésa. Pan seneng. Miragi kadi baos linggih dané jero bendésa. Ya. Lamakaning sira Ki Bandésa Pawaraka. Apa ané makada sira nanak mengkeb-mengkeb matemu tresna kelawan ulun. Mapan sira nanak maweruh, ing ulun sutan sira Naranata yata kandang kandang uma jero, sira Nanata pinaka sutra yata kandang kandang kasa yata nirmitanya keman. Maka sutan kaya mangké. Sané mangkin rauh inggih parama ratu, Ratu Agung Putra, jagi nyepnyekenang minakadi pesenanipun. Yén titiang dados anak buah, kocap kaunangan, mengkatang kaputus. Cucete katur né beli kasal begitu tabuh napa? Nah, itu. Saking tresna. Nah, minakadi pamintan sira Ratu. Masa lalu biarkan berlalu. Ya, ning kéné Gargita. Gargita ri tuas ing ulun kaya mangké. Inggih, sayuwakti. Duh, Ki Bandésa Darma Beca. Parama suksma katur ring sira Ki Bandésa kaya mangké mapan. Wus Ida mapaica restuning titiang lawan nanaka sira Ni Luh Candra Manik. Nah, apa? Bendésa. Oyén tanah asem. Sing nyawa dulén. Gelah, wah, ngaturang parama suksma tekéning bapa. Apa coba kawenang buka bendésa? Sing nyawa dulén suba raris prasida. Titiang ngatur karma utawi karestuin ring linggih bapa, pang sida tiang jangkepan ngiring yati. Mapan wus malama juga ingsun kajatuh tresna lawan sira Ni Luh Candra Manik. Pang mabukti cihna seken gelahé. Pang sing ngrada geruduk sing karuan unduk. Nani lantas sira Ni Luh Candra Manik, iring-iring lah kema ka uma jero, lamakaning sida nglaraken gerah asta asarama. Yén sakadi asapunika, titiang itu wantah sayu cakewala. Titiang madué pianak jegég. Kantun dipun lah, akéh irang. Punapi yanto? Titiang nyup nyerahang pianak, mak makuh nyerahang minakadi kayu. Bangka sida dening nganutin resta adat itu pungkas di uma jero. Pang sing lantas. Oh, kebiasaan dening jumah apa dening kemuri. Oh, jalur tua nak berat, nyén inget tuh tanggung jawab, eh. Benehné baba di pusaka ngayin ané madan kurenan. Sing dadi bangun pangai. Nah, to lantas dening madan maku. Aku macet karena tresna, macet tresna. Dening Ratu Dwagung. Nah, pang dadi lantas Soma. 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 Yo, rama ya bapa. Tuna luwih laksanan sira Sutanta. Ingsun jagi pacang nyangkepin minakadi. Jelék melah Ni Luh Candra Manik. Saja. Pan sampun panamaya mangkin. Terus, Maria indik bolah balih irika ring uma jero. Payu, ya, Kanda. Yan toning mangkana pawarah sira rama ya bapa, terus sira rama ya bapa alunga. Titiang mawali atau mariwantane kanang umur jero. Mangkana sira, iban desa bibaya. Mangkana lawan sira. Terus, alunguh, alunguh. Sira rama. Iya, iya. Titiang jadi iring, titiang iring. Bapak, oh, salam, ayo. Sing dadi tu, sing dadi tu, ke makan kemarabian. Pasing sempat rerama. Yo, adi jegég anak ke buka dewa. Hei. Kéné deh lantas aja. Belum cara kelinci. Mapan sampun sih rama ya bapa mapaica restu. Jani jalanang. Umur, umur jero. Umur jero. Larang di madan manusia yadnya. Yo, engkel dulu. Jani, dah. Yo. Jalan, jalan, jalan. Jalan, jalan. Ini Déwa Agung Putra kan bakal perapian sih gitu. Ini mau beki ada. Ada itu. Ada nang kejam dari kepede jam ngomong di tengah jalan. Jadi kéné. Baca kau ke sekap bawah. Mapan Déwa Agung Putra kalau lagi rabi. Mapan ada orang resta pamucana lagi kita Déwa Agung Putra. Bang tangkil joreng. Pada ke bau danu, danu, danu. Paro manco mengawur. Bang Sido raris ngadang anu badak Pak Komang. Bang Sido raris ngelarang anu badak Rumput anu. Ayo lah, masih kasih dan ya. Ya, jelas. Oh, inggih, Ratu, Ratu. Lurus. Wah. Ini sing ngoyah tuh. Misi sak, sak, sik, sik, berangkat-berangkat. ganteng. Panca Pandawa. Panca Pandawa. Orang Panca Pandawa. Benar. Sakadi Betara Rama, kan. Adi ben Rama Yana. Eh, Panca Pandawa ada ke Rama lah kenal. Ada lelima. Ini, I Rama. Eh. Pekakné I Darma Wangsa. Eh, Rama Bratayuda, Pak. Makanya Bratayuda dong. Bratayuda itu, oh. Adi bisa Rama. Karena I Rawana pidanto lekadang I Darma Wangsa. Oh, I Rama lekadang Darma Wangsa. Oh. Di Bratayuda dong. Di Bratayuda né menék to. Lontar takoné wajib bakti. Iya, iya. Yén sing mangku pada ke eleng. Aku mangku eleng. Cai eleng. Wah. Ini mah cai. Tenang aja. Nah, udah. Tekan batis apa semutan, semutan, eh. Tiang mulai tuni bapak ini aku marah pas semua aku semutan. Nah, ya di Panca Pandawa. Sekali yang Bima Sena. Bima Sena. Bima Sena. Cucuné Ki Rawana, dah. Ija Rawana, Bima Sena, Rawana. Iya. Luar kadi kilat nyandar katik. Wonten mokah bayu satru karupané. Sakadi katikné nyandar pucanya. Punya nyandar satru, nyandar musuh kita ini, nyandar punya. Taru, hah? Taru. Satru. Wah, gawe, gumeter, ya tekan. Wana kabeh. Ngawe, iklan. Wah. Nah, sing makelo. Dingin. Wah, yang, sengaja Jakarta beri teman ke sini. Wah, babe ngomong, bae ngalah. Aduh, mati karo plegan. Aduh. Ayo, mati. Eh. Besae, besae. Besae. Tuh, plegan. Awaknya gondongan. Ayo, dulu, dulu. Aduh. Aduh. Ayo, dia. Nah, jadi apa? Eh, yang dalam plegan, pengeninin bunyi, ya. Belas, belas, kumen mati kan, ya? Makane, Pak, musuh. Eh, tapi aku apa arep punya makan kiang gua sahur Cina. Dalang, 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 ri, saboi. Eh, sampun, aduh. Boleh nangis sekali. Ya, sampun, ya, sampun. Ah, nggih. Sampun, Ratu Gusti Patih, tengah. Pengalang yen di swarga. Kalau yen. Ah. Nah, kénten tuh. Yen di swarga kula sareng yen. Cara kénten di Sengkuni tuh. Ben, Sengkuni. Wah, nyautin. Mana gila, oh, ya. Terus? Polisi. Makala, makala sanggup ke polisi baik. Polisi ini gitu. Dari pantai polisi ini. Polisi dari pantai, manis yang masuk. Karena begadang. Oke, nah, ya, wau. Wah, dia. Dua motor lu beda dua. Oh, iya, iya. Sugro aja. Sing wani ngendang-ngendang, gini kok, atuh, ini pasti. Asal pengelasin, surat ijen memangku, ewah. Ewah. Sugro aja. Nggih. Dulu satu, dua saji. Hah? Dua saji lah di Gusti Patih. Jak mau kenap dini pergi lore. Mangku dalang dadi mijil. Dua kos saji dadi patih. Oh, eh, eh, tiga. Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Eh, sampai kok berarti ngalih godok kebus. Aduh, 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 aduh. Eh, kok ada di ulat kayu, Bang? Setan, eh. Udah hijau anak kakinya. Ya, kalau pada di kandang dungdung, waduh. Ada yang ada mati buduk, kene. Eh, aku dungdung, waduh. Eh, iya. Iya, ada dungdung, waduh. Hah? Kene tuh, ya. Woi. Iya, nano, durung akan mari kandang enseng. Sekadi tukang kirim kene. Catus Pata. Ah, di Catus Pata di pempatane carane. Luir kapidawing sakadi. Nyén? Sang Hyang Catur Meka mangkal paduka. Déwaning Catus Pata makanya. Ngiring. Ada ngiring. Ngerti. Tadi nembak ini aja. Hah? Jadi giliran tiga. Oke. Eh, ada bodol. Eh, dong. Gusti Patih bodol. Ada taksiane ya bodol. Eh, Gusti Patih buklot sing daén mekurikan. Ah, alias bodol. Eh, mantap. Balik telakan tuh gitu apa itu? Ayo, ayo, ayo. Oh, kami tak penuh ya, tiang lungguh Purwata di kanan, tungtung kiri Parwata. Wah. Iya. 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 Wah. Iya. Bapak dia siapa? Di pucuk gunungnya caranya. Iya. Mati. Letusan Gunung Agung. Jan wénten buron parek, yén parek luas. Yén letusan Gunung Agung mesti selem. Ah, yén kebos mun lockdown. Ratu kan beda tipe, ratu kan bandeng. Wah. Lo kedék kelas kupingnya gue mahal. Ah, apa orang bandeng ingat ke lagu viral tuh? Apa dah? My Little Bolu Ketan. Luar kawin. Hei, hei. Sing nyaut. Sing nyaut ya, Pak. Nyaut ya. Ya, ya. Ora wonten manca sekaya gitu. Lawan akan melakukan cina itu. Oh, senjata. Ora lawan kakak dulu aku. Ora wonten kanang. Oh, ya, ya, sama kadilah, segera, segera. Oh, ya, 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 Beres, beres. Aja dong, aja dong. Hah? Aja dong, aja dong. Eh, yang bener dong. Ah, itu. Wajah semawa. Wajah pula. Wajah pula. Eh. Oi, woi, sadik mari atuh cara. Hei, hei. Melinggih, melinggih, Ratu, melinggih. Duaning sanganaké luas jago pacang. Menawa yata tana singsal, méh-méhan yayat iki para manca sedaya satangkila. Maka kategak cerakan kumakerwan saman. Wantekaken ri pamikiran sira tuan. Durus, durus minakadi tetunan. Tetunan ini kiring paseban agung aran. Iya, terus. Oh, ngrungu maka satuan palucahan. Wiji linganiku. Ayo, titiang, titiang Ratu, parekan. Nanging ngantekaken ri lampah sira tuan. Inggih, yén kadi asapunika, durus, durus pamarga. Mawas, awas sira narananing putri. Menawa wus jangkep, maka pangabikuhane ngunga jero katangkil. Wawa kumatura sirang jana patih saha sedaya. Krana pasamah daya niki. Saha manca sadaya pada sampun. Inggih, Ratu, Ratu. Dwagung lingsir, anggalang paling pokok. Laksana ya anggaran. Ring wateking para manca mangku sareng sami. Lama kanenatan kekenaning sot-sot, lelupa derawa dikuasani. Lama kane nenten kakenening sot-sot sapa sabang rupa derawa. Rija nglinggih Ratu pinaka nata yang rupa derawa. Parama lila suda. Para tisteng hredaya. Yaya teki manca sedaya. Wang apa ling sira Sang Mahanata Putri aning mujera. Hei, Ratu. Iya, darah kang titiang lares ring sajeroning tengahing wana. Waluya singa kadekaning macan. Saling apih kiri-kiri sajeroning jagat. Beli sapemadeg sira nataning putri. Duk kapan iki sira dadi patih marasaba? Waneh tapa lawan sira kawisayan yata cengingan iki. Mari sasuka rares. Wateking para manca niriki kabeh. Linggih Dwagung Lingsir. Duh, kapan pacang purun piwang ring sabara titah. Anggan palungguh. Wapan wateking para manca sedaya. Wus, ngambekaken Dharma Satya kelawan Ibu Ira. Ya. Woi, duaning para manca ne mangku sami, wau dana-dana mantrine. Sida ngamekaken gunan satriyaning Parawira. Ritatkala nyiwi titah sira tengingane. Dharma pinaka tetekan wateking para manca sedaya. Ritatkala ne rares nampa nyuwun tel pawecanan palungguh Dwagung Lingsir. Satya maka cipta. Tungkul sinembah lawan sira jatuh jari. Makana juga Wira kita nimi tarnian yaya teki pasamba mengapih jatuh jari ngadika Sang Maha Nata. Makana, makana kumatur sira Sang Maha. Oh, inggih, asapunika, asapunika, Ratu, kanti atur wateking para manca. Yata para mancanku sedaya kuyuh ingane. Yata kasama kena juga. Sira tuanta riwus menget rikalanta angabih sira nataning putri kaning Amuluh kinganika para sama. Wit ning nguni adiri tuwata angawawu kunang pandegara ri sapalantaran sakti ku kala nguni yukti tuhu susatya inganika. Sugra titiang ojah kadi pawecanan inggih Dwagung. Anggota de paman. Gelah titiang nani ngwawa jagate dini jumah. Wan keluwe kang satyan paman ing apik niki gelah. Yo makada gelah manubagya, manubagya. Ning kasama kena yoga ngulur paman. para manca sedaya. Nanging aksama kena masih nyan wateking para manca nang kejang. Iya nana sing sapuri kalaning angawawa kunang panegara. Ayua rumasa pakadu marudene kanang Kusnanta. Narikalane raris, pas kadidiane te anake buka gelah. Ngwawa jagate dini di uma jero. Pastika rikalane ngada singsa ring sajeroning mamargi, da nyan pasangan kenehang paman. Ning kaya mangke lah atangi numuhun. Peparenga lumasana marudene kanang satu. Angambe geri sapadadakan sida. Maha putaranku sawiji. Nah, paman, paman, ajak makejang, aning ada dini, raris ngambil inggih gelah. Jalan jani matangi, matangi, iring gelah malila cita, sambil nyantos. I anak jaga pacang rauh arah. Jaya mangkana atangi tuturi lampah sira tuah. Riwasana marwata kanang sapa? Ari kawéntenan raris sané mangkin ring sajeroning saha kenala. Menawa aman ora sama natanang renga mangkana juga cerakan kumakara. Oh, inggih, titiang, inggih sapunapi, Ratu? Dadia bina rika kanang Japapuri. Wéh, saja betul. Dadi jeg meleleng jani, jani Japapuri beli. Anu ingon-ingon puri atas wata dalo. Wéh, ada watekin ingon-ingon puri adi jeg makarongkengan di Japapuri, é. Menawa kanu tamu iparata. Wéh, minab wénten pacang rauh umedek tangkil ring linggih paling. Ayu, inganika paman para manca sedaya tuna turis. Nah, paman, buka ajak makejang. Mapan sing kena benap jagaté, do yen paman tuna siaga. Lah pada hangket akena lumuhun menawa kana kang tamu iparata. Serius. Prapta sira Raden Wijaya. Rikalaning ngandika. Hei, yén aliang raris yén cening pikayun bini. Waluya kasiratin tirta sanjiwani. Wah, raris ngantenang ing tubuh Déwa Panak. Tangkil dini diajeng. Riwus malamba juga ing ngandika. Aniwar kanang amrih unang ketakon, oh, paus. Sayuwakti Ratu, suwé raris linggih Ida Dwagung Putra. Ngrereh sané kabaos calon rabi, kadi sapunika. Bena yén teka ngajak aku lo. Hei. Jegég. Ampun pacang madué cucu, Ratu. Sayang inganika Radén Guna Wijaya. Oh, ingat. Nah, cening, cening sayang I Déwa Radén Guna Wijaya, angan cening. Lamun ya mémé angan Kuningan. Saha manganten wong pawitri. Né jani mémé. Dadi jeg sakulen kadi rasa semun I Déwané. Sada jeg nata dana keluh. Listu Ayu. Wéh. Yén sakadi ring artis Julia Perez, Ratu. Lah, yén madan kéto. Pun mati. Malah aku ketawa. Milu kebles nek lah. Nanging yén kedadilah warahaken. Sapukan dasa namanya. Sakén li. Nah, cening, cening bagus Déwa. Yén dadi teban anaké buka ibu nawang. Menyén diajak Déwa mai ka Uli ja panegaran, yén adané pang sing jagi Déwa nuduk ditu di Danau Tempe, nyén sakit. Danau Tempe. Bilih-bilih yan kadadi ibu kama wenu. Rua inganika angantan wong pawitri. Kang madu Déwa. Né jeg saga dadak, maju, maju ya. Niki titiang lah tu. Nggih. Niki. Maning malona kaputar. Ratu ngadat. Ini kucing. Lah, warahaken nglawan sira Rama ya mémé. Nah, jani nyén cening, cening bagus I Déwa. Ora kéngkén. Nanging lah angadeg lumu guna lumu, pepareng nglawan sira Rama. Ngadeg-ngadeg nyén cening mai dini mabaosan, mabaosan aja. Leos kareng ling sira Rama. Singa. Singa, singa itu sira Rama. Kesamuakena, kesamuakena nanak Radén Guna Wijaya. Menawa malama sira Hyang Ibu ngantekaken ring sapa dateng sira nanak saya. Wah, inggih, mamitang nugra, mamitang nugra, Ratu. Hyang Ibu, menawi titiang sué sampun ngelincak kénten, ngrereh tetakon, ngrereh calon rabi. Titiang mangkin sampun ring ajeng angan Palungguh Cokor I Ratu. Mangkana juga kasamuakena lawan sira panca rakryan patih paudana-dana mantri para sama. Menawa malama juga ngantek ri sapa dateng nyata marwanten kanang sapa sira. Jeg suba makelo méméhan para patih né kajakonyan. Makelo nganti. Tiang buka pakukudan aja, Paman. Durus, durus, Ratu. Maka mabener. Ling sira rama ya, Ibu. Sapa ngrauh tangkil ing sengeri jeng sira rama Ibu. Mapan sira nanak wus amrih pinaka dan pating sira Raden Wijaya. Yata mangaran sira Ni Luh Candra Manik, ya yeng anak kasem. Nak makelo dadi tiange lantas. Sing tepukin tiang Ibu, ane jani bo tepuk ne sing ada len ane lantas. Gelah nyen, majeng ring anggan ibune titiang matur niki wenten pinaka tetagon titiange. Wit sangkaning titiang mrika ngrereh tetagon ring uma jero asapunika tiang. Mangkana juga mapan wusih sira maka Rama ya bapane ya. Mapaica restuning lawan sira Sutanta sira Raden Wijaya. Lamakane sira panglarangken grahasta asrama. Nah, kane jani cutane titiang ngepengidih ken tiang Ibu. Boya wenten tios titiang mangdane sida alaki rabi titiang majangkepan sareng tetagon titiang puniki. Duh, Lamakaning sida digelis sira ing ulun sida madeg nata ya tumuli wonten ing kanang. Sing ada len tetujone. Pang sida titiang entosin kadi linggih ibune madeg nata iriki ring umur jero. Lamakaning tan malama sira yang ibu, angawawa ya tumuli kanang jagat, saka diri ya tumuli wonten ing kanang umur jero. Pang sing da makelo nyen yang ibu ngenterang jagate dini di umur jero. Saka ngeraga ibu. Adiang punang puling sira rama ibu kaya. Wara mancanku sedaya ingane. Wus arenga denta parasida. Mangkana yun sunata. Tadiang para menawa anu pangumat. Wah, anu, anu bisa. Paman, paman, buku ajang bekedang. Mirip paman coba ningeh. Kéngkén kayun putran gelah, eh? Jani, pada matur, pada matur, paman. Siap. Yata cengingan ika putran sira nataning putri yata. Bersama kena yaya teki. Sirang dana patih waneh kumatura rijeng palungguh cokor. Mamitang lugra, mamitang lugra, Ratu. Titiang para patih, titiang jaga matur majeng ring anak palungguh cokor, Ratu. Bagus. Yan samangkana ling sira nataning putra oyang umuyana. Bekapan ya dadi watekan para manca sedaya. Natan suka. Tan wani kaya dadi jebal lawan sira. Gargitania nanak sira sang mapenata. Mamitang lugra, Ratu. Ratu mapikayun, kadi kayune sane sampun aturang ring tiang ibu. Titiang para manca makasami nenten purun, pastika ngiring til pawecanan angan palungguh cokor Ratu. Titiang sedina. Narendra Putra Boyokeng. Riwus ing nika kang ngrenga maka saturan para manca. Mangkana juga rama ya mémé. Lila. Luh, Candra Manik naké. Mapan ada kayun putaran wah. Mula bakal nganggon Ni Luh pinaka rabi dini dini. Mémé kang ayu bagya, né mula ané antiang uling mangkena. Kéwala kada pamidih. Ibuné tapi déwa buka ajangan. Ibu sing mapisalah. I Déwa Putra Nata mana rabi wong Sunda. Ibu sing mapisalah yéning apa I Déwa sayang. Kéwala ingetang pabesan ibu. Nak mara mapurana makurana macan madan demen. Da demené ajak dadua duwé jalan. Sat kancing Bét berada I Déwa bakal melali ajak dadua. Ingetang jumah ada rerama patut nang gagaping saté kambing pangedénan bayun rerama. Kambing. Yén tensi tinggi saté kambing icén kan stroke. Ah, sing ngalem. Telah pegaking L3. Apa ya tiga? Rong telu. Inggih Ratu Déwa Agung Lingsir, duaning sampun nemu gelang kadi niki kanan. Mabener riwus pascat ikang mapaham. Inggih, saya mangkin. Alu rubuh kuning. Jaga. Inggih, iya. Apan wus ana padéwasa ayu juga yata kaya mangké. Mangkana para pancan sedaya. Iya. Artiné duaning kaya mangké sadinané kaya mangké juga. Anglaraken punang upacara manusa yadnya. Wiwah. Eh, jadi, mumpung ada kuasa lu. Enggal. Sing enggalang kecosen galungan. Jadi. Jani berkuasa. Jani lu. Nanging lah tau kakena mata bulu kitanku. Nah, Paman. Jani Paman yang ngelah tugasé bener, inggih Ida Belanda. Pinaka bapa wancan. Lagi ini mujero. Idene seda mutusaken wicana. Duaning Ida pinaka puput. Bang Ida raris puput paripurna. Lalu muhara muhun kepareng lawan sira. Jalan kami jadi. Sugro, sugro, ratu titiang jago para saksi. Oh, inggih, Ratu, Ratu. Pinaka raris pura kita iki, yén raris. Ida kadi mau, mau Ratu wani sampun sejatos ring linggih Ida. Ira Bapa Bagawan. Wah! Ora dadi. Ini, ini, ini dadi. Ada utusan parekan. Kakel sampai di Bapa. Apa nara? Menawa kandukang swaja karya rakat. Enak, winarak lawan sira kayu bakti. Singgih. Ulu hitanku ira Walanda. Lah tonakena putun nanakku. Wus angamet itang wong pawitra. Abdine sira nanakku. Yata sadinane kaya mangkin. Angawitang sawija karya. Arya wiwaha yata. Nggih, Ratu, Ratu singgih Ratu. Iratu sampun minakadi ngaksi. Wah, raris putra titiange pacang ngambil api. Sane mangkin, mangda prasida titiang mangda gatine upacara pabutingane utawi pusaka pari. Titine sida agelis. Putun te. Amadak kang nata kane ngumba jero. Mangda nenten suwe raris. Bina pati putun Ratu Pranda. Madeg nata iring-iring jero. Suanginu jaran. Wawang seputar kita. Wadian ngar kita tuas diriran sira yati kiramu yewatu. Ngarga sadian. Apa mau teka kita? Apa ya nimitannya mangkana? Ora sanata kewenangan ngambek dadi kandang perangi. Mula patut sanata kedampingan. Apan perangi mangka sakti. Siwa saktinian sira ya. Paraka saktinian sira. Sang Hyang Saraswati. Oh, mawi mula patut kedampingan. Wene dewa tatkala madeg misi gumine dini. Wong sida getih sing dipanjang. Panda yen mabanding. Luwih liat kidang kebangun dari sering taruh kegesek. Wong sing yen cari kidang dengan payung. Wino dewa mula patut dadi tetulan. Dikake sanata priyanto riwakat ramu mangkuraku mawe tuladeng dilun sarat anggo conto kabeh. Wino Wayu sabda ketekan hidup. Sabda I Dewa patut ngaraos. Inggape bapa patut hidup panggumine. Pun Sang Hyang Aji Saraswati. Bayu. Mawe den bengang pesan ngisi bayun pajake. Panda ja nganti wah. Apa kapin pajak? Di kebenang kepemilihan ae nyunyung pajak. Di sumpahne beno anggono ratu sing ruang pajak. Sina ya bakal sing payu ini. Lambakana tanda panjang ya, ya teki sira rama ya bapa maweh penata kita. Lambakana sida pasca. Sira rama ya bapa bepoh raya ngalaraken weda. Alungguh, yan tuhu mangkana alungguh. Sira Yang Bapa Bhagawanta, apan uwus jangkep kanang upakara. Ada. Lah ametaken kanang upakara pabiyogawan. Mangkana juga kerta pagusanan sira Tuhan maka ketekeng nanas. Nah, ini singgasana. Dagdagak, dagdagak upakara. Dagdagak upakara nih. Injing ingan nika. Alungguh. Para manca sedaya lah enak pada siapa gitu. Aduh, Yai. Nyén mirip ngelah pengoristané cara begini. Iya, gaé begini. Dados sapuniki, sapuniki, pawiwahan Palungguh Ratu. Eh, tanggung jawab jadi kénkén ada yang ada. Tanggung jawab. Nah, tanggung jawab deh, malu kali tanggung jawab kali bingung. Milu ngalih tanggung jawab deh. Eh, tunian ayo segar, tunian ayo segar, sing kénkén. Eh, ulun juga datang mau kadiang punapa dadi yo. Ah, pura-pura sing nawang. Tuh. Nak kija nak ngajak tunian, kalau nyemak banten ke mau ke kéné ya dia. Sing man kija man ke bungalo ke kija. Oh, oh, oh. Amoné napi bapatih, ha? Para mancan sadaya. Abdiang paman. Puniki kawéntenan Ida. Wah. Adi? Kena beringatan. Bangunang napi ngelah. Iya, iya, iya. Dapat, dapat, dapat. Terus, terus. Hei, para manca sadaya ingani. Iya, iya, tiki noronatan sayantan singsal maka sira ulanaka. Iya, iya, tiki buat pengelistan apa sira yang ini? Ah, apa pasti nih, gelah nih, nak tua nih. Orang yang itu nih, ingetan meliang gagah kulit to, bos yang terima pasti gelah mantu baru. Nih, pengelah gaé, nih, pengelah gaé, nak tua nih, nah. Nih, nih, mencen, nih, konek kawan bener, bocah yaya, yaya, yaya. Eh, kok pasti nih, Dona, apa gue mantan pacar nih lah, panak apa pasti. Pasti yang cemburu nih, nih, pengelah, nih, pengelah, pengelah, pelaku nih. Nih, pelaku nih. Tatas ke apa? Wiwitanian. Yadnyan sira maha puja kang kadiang geni baya geni letok kaya-kaya. Ya, ya, niki noronatan sama kelaksanaan sira yang mangké. Lah enak sira yang ibu lambang kaning sida. Oh, parek lawan sira ulun kaya mangké. Amin. Juara. Yan manahan titiang ten wénten kadi rasa. Nggih, da maélon-élon, da maélon-élon, yén suba nak berumah tangga, pihak ketiga ada pasti orang tua. Sing mungkin. Eh, apa sing mungkin, busan, bawa blék-blék odén, dadi mantu pada gagah, apa ngapa ada tonan? Amin, sira yang ibu. Lama kan situ. Pasti sing sedih depan aja. Eh, ulun anda tanya lawan sira lama ini. Orang main bola ya, ya. Ini carane, ini carane. Hei! Eh, bisa carane. Hei! Oh, iya, kita permata lawan dulu. Ah, sing mungkin nak kok ini pasti ini. Si sing lihat ya, dia penglihaké. Ini tan memargi wiwekan sira Sang Mahapati. Nirmitanian wok pakai wok ya, ya, teki. Wih, Ratu Déwa Ratu, kadi pingayun Palungguh Gusti Patih. Calon masa depan nih. Ya, kéngkénang suba lakar ke kéné penanten. Calon masa depan, tolong diselamatkan. Asiki Maha Putra. Asiki. Makana juga. Ipun yo. Tiga, tiga pakai ke tanah wayah do rumah nih masa depan, nih masa depan. Eh, Ratu. Masa depan ini. Luh Candra Manik anaké buka déwa tuh paman kéngkénang jadi rabi. Ini, dumun. Dumun, dumun, Gusti Patih. Para manca sadaya. Ajak jani rabin gelah kemu ke purian. Kéngkén carané pang segar jani. Tolong diselamatkan. Iya, iya. Masa depan ini, ini. Tuh, tinggal dikubur ini, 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 masa Luwih kadi ksatria salia yaya teki maha manca sedaya. Mamitang Ratu, mamitang Ratu, Ratu Dwagung Biang, yén kadi Kalau gitu, dia adalah mantu. Pasti mantunya liatin, oh. Nah, jadi, kalau, nah, ada saya kemudian pada hari memantau oleh ini pingsan, kadi mantu ini tuh. Duh, kapan? Para panca sedaya, wani pramada. Bapa lawan. né. Nah, siap pang iba malu. Gelah anu berpikir masih né. Tiang titiang nénten. Bener kaya kang satuan. Adi rasa tan madasar ban darma titiang. Pangabih palungguh cokor i ratu kaya kaya. Gati rasa jek joh, joh pisan puniki kedarmané sané pelajahin titiang. Nirwicanian leres jaya tinggi paku patih. Sedih, sedih kayun titiang, Ratu. Sama kena jaya tinggi. Jaya. Yén sama kena kan rawuh. Wah. Apa dah? Apa dia? Dongan, dongan. Eh, eh, jajang kita, eh, jajang kita, johan, johan. Pasti kau ngelah gaé, ya. Abel, abel ngelah. Dados sapuniki kapanggih ban Palungguh Cokor I Ratu. Tatkalaning pacang suka madué minakadi mantu kadi mangkin, Ratu. Ora mancanku sadaya. Sira tuanten tansah ngabdi salah ri paripolada. Menawa kita para sami angga kaya ling wong kawis iki. Yo, panumantu ajak makejang. Jeg jani rama ya mémé jeg sing ja mapisalah tekén Ida. Pan ngubu munyi anak lo jalé lé mai. Menawa kinganika natan umingata, riwau kita hamajaraken susatya. Ri tekap sira tuanten. Hei. Ring ngendi kang satyanta pinaka manca ané umaya. Embas mara kondén kadi rasa kelah apapakan basané ngorang satya ngapik linggih gelah. Mangkana juga nangaku Narendra Putra Inganika. Wéh, kéto masih nyang. Déwa Narendra Putra, Déwa. Ri wau. Raina ya mémé rinasa angayu bagia. Wani kita ri tunas ida rama ya ibu. Mingkéné kang kasih nemu suputra. Mara kadi rasa mémé kal bagia ngelah kadi madan mantu. Ngelah kadi madan panak kang ngidang madan raja dini di jagat Purwa Jero. Ya iya kaya mangké apa kang budin ta? Né jani kakéngké kendang Déwa. Cek terus jadi nak gua lagi balas budi. Luwih gatining giri Mahaméru nyata kita kejar. Yén tan makeli laksanata sangapa wani dateng angawé biyakara. Angawé melara sira setering kukai mangké. Ajan, aduh, saya nggak bisa ngeliat ini, yo, nggak bisa ngeliat, besik. Orang ja iri lah batu baru, berbagi kesayangan. Mapan ing kéné sesanata mun ada nata ya, ada wani kanau, jero. Kéné solah né. Menawa tan parama suka. Siap. Ya ada iman itu. Nganton sutanta menadi nata ya tegak ini kanang praja. Wéh, né suba beli sara aab gumi Kali Yuga, eh. Jagi pianak bani tekéning Ira Rama. Né suba pangrabdaning Kali Sangara adan. Ngaku Narendra Putra Kinganika. Ri wau ri tekap. Sira rama ya ibu hangrenga maka lengsa. Awaraha. Sira ibu angawé ala. Angawé melara kasetrita. Hei. Luwih nian ibu nglaraken teluh nesti terang jana. Jeg sahasa I Déwa jeg nuduh biang ané ngaénang tuduh teluh. Sakti adalah. Witning wi muda duwé manika. Wah. Pradnyaning anika. Menawa winganika. Angrenga ibu anglaraken kanang adarma marwantane kanang umur jero. Diastun i déwa nu muda, tajep i déwa tekaning sastra. Dong uli ija i déwa jeg nawang mémé ané ngaénang adarmané dini di gumi. Sia bulan aké buka ibu nyaké ngandong paukudan i déwa di tengah basang ibu. Dong disubané kelih cara jani. Bani i déwa. Mapisuna ibun i déwané nyakéting calon rabin i déwa. Mirib i déwa ulah kéné kejegétan calon rabin i déwané. Apa to? Dong sadeng mat badang uling cenik ngubuh gelah ini kéto. Mapan kita sida ngaturang. Hana buktiné, sira seterinku malaya. Natan sida kita ngaturang. Nénten malu. Da mara malara, da mara sakit calon kurenan i déwa, mémén i déwa, orang i déwa ngeliat. Adéng-adéng makeneh nah. Sing nyén anak luh suba mobot, apa i déwa mai guma jero. Yé, kemudian kari suci, niki kari suci, ngudiang sing mandén, no. Fitnah, né, sing bawa fitnah. Aja anak 12 sedeman kan mantu, kéto ké carané. Yan mangkana maka saudara, bapak dengan. Sing ada. Ya mangka ayo kita kue ucap. Nak kula kéto, yén abang mantu pasti ke kéto. Ya wala ayo kita tuna lipil. Ya ning kéné makari polah sira. Rama ibu ya kelawan ning Sutanta. Sing ada anak bani ngorang alpaka guru, sing ada ngidang mémé lakar matur panak, yén buka kéné laksanan. Ah, saja. Boleh pakai. Rengen akal soja sira Sultan. Yang ulun bepaya atilah ya dahane umur jero. Wih, Ratu sampunang, sampunang, Ratu. Aduh, putra. Ratu pinaka nata asiki, niki jaga pacang macak ing jagat umur jero. Ida waniya lawan sira nata ing kéné. Boya ja titiang pura sanggup purun ing angan palema cokor Ratu pinaka putran linggih ida. Oi, biang. Iya ning kéné makone kahanan ya. Tutat. Yang ulun beperaya, atilar itu menonton kandang umur. Ada kalian baik di dia. Ampun, niki menang tuh. Papan di tanah kasur sing kuang apa? Jadi, mriko ke tanah kasur tuh. Itu gelah lakar nangun oleh madan kerajaan. Iki sampun kawéntené Ratu. Sampun, Ratu. Luir kati amerta tumibaning. Mula sing dadi idih sekayane dini dong ae ke tanah kasur. Dening wisia yata kaya. Yan amonto nake buka gelah angayu bagia. Dadi nungkalik dilekan nake buka gelah dadi wisia tepuking cara. Sayuwakti Ratu. Ane ken kaden orang pesaja. Ane ken kaden ane pelih. Kewah pan gelah mutusan. Para mancanku sedaya, kadiang paraningan nika. Gumuda adilan, adilan kanang umaja. Siap. Yan mangkene yaya teki maparilaksana datan. Tanpa titi yaya teki malepaku anati para patih. Oh, inggih Ratu, Ratu. Déwagung tiang, Déwagung tiang. Kadi rasa jekeng mangan raris pejalan tiang mangkin. Rasa luur kadi Sang Hyang Lantua. Dan sabda déning sira Sang Hyang Kandha kaya-kaya. Kadi jagaté jeg remrem, remrem pisan Ratu, Ratu Agung. Kéwala yaya teki kasengguh sirang dana maha patih. Patih ya ngaranang patih. Apan sira putran Sunan mangké matek nata yaya teki. Parang peparang lawan. Yén tuhu kaya kang pangartikan. Mabener imang niku pinaka ngancoang ngaran patih. Yan yukti mangkan. Adilah! Adilah! Ora sama kali itu. Mai. Mai. Orang kayak gitu. Hei, bos, saya ajak itu, mai. Dia mulut adilah, aneh apa aja. Ini bos, saya ajak, mai. Kowe kuning apa? Apa? Ada yang apa mantas saya? Ada yang Ayo, Liwus masih piri kahanan. Menangis. Menawa ring geni kaya tuna yasan sira nang Wadya mingkir. Luwih ada kuasa tukar kawiryan. Iya, to, prasamunan. Oke, Déwa. Kari aja jaka, sedek kali Déwa banyak. Lawanan sira Wijaya Pati. Oh, iya. Asik-asik serana pawiwahan. Dosita maka sedana, anglaraken ayu sandi. Mancane nanang. Yaya Dewi Sira Rama ya baku paweh. Rumuja kita mangke. Oh, iya. Amin. Raya lawan Hyang Hyang Betari. Ora sampun Hyang Betari. Kasur sira ki pendeta. Sira mawalih tanah. Ori wawu hangono. Ah, pacar aku tuh. Sira nana. Oh, kapan memang ri paraman gitu. Ri paripora gitu. Wan desa Darma. Mabenara, mabenara, satya kaya kau. Nanging kaya mangke. Nana to kami masih baru nugarang. Akan ribut, ribut dening dasa. Ayo pangartikan tenangan to beraya lumaksana marang tadi kanan. Luahin tukang yes mau. Beparaya minta sih pawan yang penarikan. Nanging kasama kena, nanak to ada tanya lawan sira bapa. Awan bapa pinaka bapa. Riwut nanak to kawis nugraha. Wenang nanak to, awas apa iya sira nanak to. Apa wenang apa iya. Oh, saksi Nengah Darma mari kandang sarang. Tan wenang. Dewa reh dewa pawan kena. Dire padu patih dadi Nusantara. Nusantara tetap di dewa. Duh, punden dewa. Kawenang. Atula keri larang. Kéto mata éné. Masih kawan. Sesianku kita bersama menawa kanu kanu lah enak-enak umat masih kamu. Yan tan ana umat yata rengenakena maka kawis kalasir kuwanta kaya. Ri kawan tuan ini kita bersama. Sira Rama ya mene berkoraya minta tulung lawan ingat. Padahal lumaksana marang saman luwah Tuhan yeh mau. Wah, tampil lawan sira yang, yang, oh, aduh, yang. Kita sih seraya. Idine sida pinganika kang awalas atas. Bukti pancen apa ya, Meme? Padha patene kanang-kanang asma. Lah, nggih. Mangke para kanang wah ya. Yang kanang. Lila. Ya, aku makan. Atami, wah, pada sama-sama. Riwus parabda marang kanang luahin tukad yeh. Antian nunggal kencana adnyana sira Dyah Ratna Ningrat. Oh, kulo. Wah, kulo tiang Batari Kang. Bumi jila yaya, pikir sesiang ke Dyah Ratna Ningrat. Parabda minta sih kuat. Wah, Singa Putri, boya. Datang tak kita mungkin. Apa ya? Bangsa lanjutan. Wah, enak wis ada negara. Nggih, sampun manten. Menawa sing sang sira nanaka atampil. Pilih-pilih dikalan. Anglakon kanang yoga marwata kanang. Apa dah? Ayo kang wis nanaka. Apa ya mimitan yang sira nanaka atampil. Mantul, mantul. Nanging lah remenaken. Sira nanaka atampil. Wiparaya mingga wara nugraha. Papan malara riyun sira sesian. Ri kalaning kapisuna kasembuh anglalaken kanang kadarma. Yada sesian sedia nandang. Ayo mangke minta sih wara nugraha. Nugraha aduh ibu. Anggo walas kanang. Anggo walas kanang. Iki sida anggo walas kanang. Tanah pasir masuk ngelawan. Idane kita paweruh. Mana astapa kita kayun. Ida Wong Barastri. Angelaraken bar. Wong Yasan. Wong juga gondang. Ida Barastri sawiji. Angu papira jagat kabeh. Angu papira jagat kabeh. Ayo, Mang. Ada kita katakan. Langsung. Sang kami. Wani poloh. Wilayah Sandi Sila. Bendesa. Darmuk. Wani tanah kasih. Kang kadi aparanane. Mabenera kaya kang wistaran. Satepung pinara yuda natara. Nanging lah. maring Pandawa. Matemahang kita di lele. Matemahang kita di Nyusup aku maring Ida Bangsa. Ya, temah-temahang kita. Ni Kuda. Nyusup aku maring ampun. Ya, temah-temah. Ini sudah. Sama sana. Tingali kepawit penugaran. Enak, enak, kemarin penjing. Anak setian uparasama. Ayo, ingandika malih piuri winugrahan sira Batari. Anak kita menati lenda. Anak juga menati lenda rarumat sisya misya dan kandi kateke. Wajar nih, Mangku. Main balé bodré lu, eh. Udah mulih. Aja. Gue lagi Betara nih, Nyan. Eh, aji cang sing not apa ini? Né nangkian cangé buat ini minim sing andus. Buatlah kadar oksigen ini. Bek-beka, Wak. Apa? Bek-beka. Bek-baeng gitu nah. Gumi gerubuk. Oh. Jani nak nangkilin patih tugas langsung. Sut begitu patih, napa? Sebut, Bah. Oh. Aja. Boleh, Bah. Cing, kan. Kéné hebat di dini. Apa? Iya. Di Bangli. Pura Dalem Pradewa. Pura, apa? Pura Dalem Pradewa. Pura Dalem Pradewa. Cang lah purané ngidang cang larang gedé kéné tolih, tolih, tolih. Cang lah purané cang. Cibuk. Ini Pradewa. Pura Dalem Pradewa. Pak Paro. Konyang suruh Déwa Aji jadi Déwa Biang ini. Déwa yang sing lu. Ngilu. Oh. Itu di jeroan déwa. Mula misi melas kéné. Hah? Misi melas. Melas apa? Né, aman né. Cang lah pura né. Aget. Aja. Aja, aja. Ih, ih. Ih, ih. Nih, ngurus sing ngisi interval nih. Ih, ih. Borin melah paksa walek ke kaé, Gong. Dot lah metre besa, iya. Eh, mani nodrop sih. Né maru damuh pura dalem para déwa. Né mau damuh yo. Damuha, damuh. Eh, lén cai ngelag-ngelag adi, wéh. Ini jadi sing ngisi interval deh. Mulai itu ini ya. Eh, ini dah. Sinyal lahan nak dingin, ini irit-irit nak munyi. Hei, hei, kenapa? Kenapa? Cara Cina nih. Ada. Ada ini. Mau geluin tuh. Bu, tuh, Jik. Ije tuh, Jik. Situ lah tuh ngaji tuh. Ada, ada. Ijo, Gong. Ada, ada, Gus. Aduh, lah ya, Ibu Gong. Nyana ulung. Adi saka besik mulai, mulai nih. Cau renung tuh. Nih kéné hebat. Ini lah calon arah jang lah, ada jang. Aduh, jambah ci kéné hebat raket pasemetonan cai. Aja. Kejap nih, galnya. Ini. Eh, nah, cangé bisa ujung ya. Nah, di tuan oke laku masih nama ye. Calon arah nih, Abu Arisa Dara. Apa arisan dara? Kedis tuh, kedis dara. Adi arisan? Meni bunga adi liu saja. Eh, cicing. Cai saya nawang dekorasi. Oh, dekorasi. Ini karya anak muda Sulan, artinya anak muda Sulan tidak pernah henti-hentinya yang namanya melestarikan seni dan budaya. Wis. Sulahan. Ujung mudre. Apa orang tuh? Ujung mudre. Ujung mudre. Ujung, ujung mudre, mudre. Ternyata apotek tuh dini asal uli Bangli. Adi ya? Usah ada nak kena yo sing ningah. Apotek. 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 Sing apotek. Apa tok? Oh. Apotek. Apa tok? Oh, menyen siap berarti dini. Adi ya? Apa tok? Apa tok? Cai lemo. Apa? Dia kok aget ajak cai sing ayah mai. Iya. Idang cai nempukin moné kemewahan. Apa kemewahan? Gumin cai. Nah, apa tawang mewah yén sing aja awak masih sing jangkep. Megelehat ra polon. Polon apa? Cang mai cerita Calonarang jani pada wangci. Mak apa? Mai nyak sing. Ayo cerita Calonarang nih, misi. Cai ngelah, cai ngelah. Eh, ci baru ngaé cang uli wat, ngelah uli wat. Uli wat, apa? Makelo ada wat. Cang ngaé cerita konyang anggon nama di Sulan ada tanah kaso. Ada uma jero, ada yéh mau. Ngaé cerita. Ai, campah. Adi makelo-kelo nyaman ci setruk sana. Asal bu ngigel dini, onyo penyakitan. Né awak termasuk bu sakit dini. Ada, né batis adi bisa tegahan né. Né coba dini ngoyong. Oh. Dia tegah né dah. Yang dini, oh, rata. Sing anu ni mana? Cai, itu ketara ajumang, oh, cang medé, cai. Nah. Itu carané, Né lu. Gené cuman ke kampus. Hah? Begitu, cing orang apa adané ke aula. Hah? Dong, karpet di kampus nih cuma. Nih, ini karpet mesti uék nih, nih. Nah, besik, né liu nih. Oh. Sing. Mani, mani ganti nah. Tuh sing, tuh nu bagus tuh. Né di jumah né, né. Engké kenal. Padahal cara mati sawah né dini tuh. Engké. Itu kerjané bener nak kelurus karpet. Adi sekemur. Oh, pantes kameramen si Bani. Yi, ci pang ngerti kenapa misi méréng? Kenapa? Yi, yén konyang ajak lurus, sing ada rua bhinéda, perbedaan antara baik yang buruk itu yang akan menyelaraskan keseimbangan. Ya. Sing itu sebenarnya, Nal. Tumbén bungut galar ngamis. Pas dingin gumin iya. Sing gitu. Busan ngigel di Bedulu, bu pang liu maan tepuk tangan. Oké dah. Dini, wah, sambil. Gara-gara karpet mérong. Sing gitu. Enggak. Dia kan Kadén ci madah gedé karpet misi nérong. Mérong, mérong. Ngeseng, ngeseng. Oh. Ngeseng itu apa? Nérong, seng. Mérong yén ngeseng di Negara tuh ada perjalanan ada yang ada tuh ngeseng. Apa tuh? Bekejot. Joh, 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 joh. Aja. Adi tuh KBA bes ruwet, iu mikir rua bhinéda koné. Nang mulu kéto. Sing ada unduk rua bhinéda. Man? Sing maan bu ngalih ni jegjag karpet. Tuh gé ada. Tuh kameramen ngéngké ditu ngoyong. Karena ia ngalih bucu. Salah, bang ni karpet ngena simetris. Oh, ngetopin. Terus tuh gé olah si dini. Misi meragon ci ngelah cerita Calonarang secara paling ngelah. Aja. Cang ngaé kanti. Cang pidan bu ngelah sing kanti ngaé. Cerita apa? Kawan ci cerita yang di Denpasar tuh ngelah cerita grégég tunggék. Grégég tunggék, ini geragak grégég tuh. Nggih. Grégég tunggék tuh cerita dan terjadinya di Kesiman. Cenik yudo grégég tunggék, iya nih gedéna grégég tunggak ada. Grégég tunggék. Ilmu SD. Oh, ilmu SD. Ija kejadian. Ija kejadiané. Di Semu Waribang. Apa lah? Kesiman, Kesiman Denpasar lah. Nasionalis tuh Waribang. Tuh baru besik, kawan ci, kawan ci nomor 2. Nomor 2 apa? Nomor 2, ada madan Legu Gondo. Legu Gondo. Leguné ditu ngomong-ngomong Gondo. Si Legu Gondo tuh, legu sayur ijo, wortel. Legu Gondo. Oh, Legu Gondo. Legu Gondong adané. Oh, Gondong. Nah, apa yang nggak Legu Gondo? Cai awak rugi mendukung, cai salah ngomong. Benar Legu Gondong ketua. Legu Gondong. Oh, Legu Gondong. Legu Gondong tuh pas tahu apa iyo Legu Gondong. Bro. Tuh Legu Gondrong adané. Tuh, bawa Legu Gondong jelas iyo. Legu Gondong totono, nawang ci ilmu pendestian totono, nasné celuluk, awakné, apa adané, legu. Jit iyo sampi. Oh, ada, ada lihat gitu di Denpasar, oh. Sing mi. Nas celuluk, awak legu, jit sampi. Betul. Oh, jit, jit liak, cai sampi ci muan ci sampi. Men jit iyo apa? Legu. Oh, legu. Nas né kan celuluk. Nah, mani lamun nepukin tuh Legu Gondong tuh. Oké. Kan matras celuluk, oh. Badan legu, jit legu, mani sep-sep jit iyo. Oké. Bener-bener tukang kecek tuh, tuh, no. Kadén saja aduh Legu Gondong. Udah cerita aja. Aja. Legu Gondong itu terjadi tuh. Iya. Di Sanur. Sanur. Apa lah? Jalan Sanur Denpasar lah, nu. Denpasar tuh. Jalan Dado Tempe ya. Joget awak anjing. Sing. Edo kemu. Nasi. Aduh. Tenget ditu. Kéngkén lah. Di Jalan Danau Tebet to tenget. Aduh. Dugané cang ba liwat kemu suria kéto ke Tanjung, Hah? Ulung melingap, tak iket ilang fisik. Oh, ci melingap tak iket? Hah? Eh, nang kayak 600. Apa sebobok né, awak marupuan kemu. Iya. Kéné ke Jengklok, ces, kéto, makakak buin nang kayak, kéto. Sing ilang, pes. Aduh. Pipis sing abo. Sing ngai-ngai. Aja. Itu cerita ci berdua. Yang penting kan uli pidan, uli wed. Aja, uli wed. Cang di Bangli kada ci sing ngelah cerita Calonarang. Apa cerita ci? Balian Batur. Aja. Balian Batur, Batur apa lah Bangli? Bangli Kintamani, aduh kadi lagun to. Oké. Kebus-kebusan, Ki Batur Kintamani kan. Sing misi ki. Oh, sing. Sing misi ki. Sing. Eh, lemon negara ci, sing ngomong lelintih ci mula. Yé, lelintih né nyedot getih to adé. Lelintih. Sekali melengah. Salah, salah. Jadi, Yén ki balian Batur to. Hah? Badung ngelah di kerajaan Mengwi. Wah, Badung ngelah. Sing apa? Oh, Badung ngelah, kadi sing balian Badung, ada di balian Batur. Wah, aja. Eh, Bangli ngelah, wéh. Yén di Badung ke balian Beringkit benar dia. Aja. Aja. Sing nawang apa? Sing nawang apa? Kenapa adané balian Batur? Kenapa? Pidan balian Batur to madan Ki Senggu Wingkang Ranu, numbas panugrahan ring Betari Batur, sakti madan Ki Balian Batur. Oh. Yén sing nak uli Bangli ngemang kesaktian, sing sakti Balian Batur. Aja. Marum lali Ki Balian Batur ke Buleleng, gending ajak Bagus Wirata. Nggih. Ki Batur Kinta. Aja. Apus dah, wai. Apus sing dawa. Ci muang ijo sebenarnya. Ijo. Aja cai ben cedok wala ben cang. Cai negara lah cerita Calonarang. Yi. Petang bungut ci aja, aja. Nah, ci mapu sing ngelah. Yang penting né sing ngelah bu bagus. Dia? Kija ajak ngigel bani. Dia? Kintamani ngigel karena sing ada ngelah cerita to. Mengikuti, coy. Jani yén iban ngigel ke Denpasar, sing juari nak Denpasar ngelah cerita. Denpasar kéto masih jadi iban sing juari mai. Adi? Ki Batur Kintamani. Awak dijo juari, Denpasar juari. Sing nawang unduk cerita, ci bedik nawang cerita kéné ba ci. Ih, kau cerita benar, Calonarang. Kau to Serarung to nyé ngaé cerita. Nyé. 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 Cai, ci nawang ya cerita Calonarang. Ané umum né nah. Nah. Kan kutus Serarung to. Kenapa adané kutus Serarung? Karena ajak kutus yo majalan. Aduh. Yén ajak siu ke siu rarung. Baru ke daso. Ya. Né ba cai sing ngerti. Kenapa adané kautus Rarung? Kenapa? Karena kautus Rarung to Rarung yang diutus. Coba. Nawang utus, ci utus. Ci utus kan? Rarung to diutus oleh Walu Nateng Dirah untuk membuat sebuah pabrik minyak utus-utus. Ah, to diutus. To, Walu Nateng Dirah ajak yo Rarung menyamo. Hah? Kéné nak mbok adia to. Rarung to adén, Walu Nateng Dirah to mbok. Mbok yo lah bisnis warung dateng bulan ada. Kéto. Eh, cai lé melengah, nyén orang Walu Nata menyama jai Rarung. Eh, Rarung to sisi oi Walu Nata, eh. Ditu peperangan ada adané di Kediri. Tuh, bu Kediri di Tabanan kan? Di Kediri Tabanan dia. Kediri di Jawa. Tuh, si bu karena yuk kautus Rarung uli di Kediri Jawa, makanya Kediri Tabanan Bang Paa, kéto. Sing ngerti apa nak Prabu Erlangga tuh, nyuang Rarung. Ah, adi Prabu Erlangga nyuang Rarung. Prabu Erlangga nyuang Ratna Mangali. Tuh, bu Ratna Mangali cemburu lantas, begitu situ pelaiban lah ajak Rahmano. Kéto. Eh, dija jang otak ci. Kéto. Adi adu cerita Calonarang ke Ramayana dia. Pegat lah dia. Langsung sambung aku mau. Eh, Ramayana to lén. Ya Ramayana to misi anom. Apa? Anom. Sing milu ya guru anom. Ano, ma, no, meruti, meruti. Ano ma, anom. Bo, bo. Né mara jelema sing pragat jak kedua. Ani besik anom. Ani besik anoma. Mencari apa? Bangli paling benar. Apa? Hanoman. Ih, Hanoman. Sing apa ya? Biasanya cang ngomong kéto ada tepuk tangan penonton dini adi sing. Tuh nepuk dia tuh kok bisa. Belum waktu artinya. Tung, tung. Salah. Yén pang pindo mamunyi kéto ya. Tung, tung. Sahur. Kada ci anomali. Aduh, makanya aduh. Ano mado ditu Rawana, Sita. Nah, tuh Bu Sita Rawana. Rama. Rama, Alengka, kan. Alengka ada yang dulu tuh. Alengka tuh ada gumi. Oh. Cing lakang ati dini ngelah wayang wong. Oh, wayang wong dini ngelah apa? Cing ngelah apa? Eh, masa Alengka ora ada yang jelema? Eh, cai ora ada yang jelema tuh, Ngah. Awak ora usah. Awak, awak ora asli. Wong tak ucit aja. Aja, sing nawang apa begitu? Kan ke Alengka Plaiba yo Sita yo. Kemu laku cara ngerasa. Nah, kemu ki ja, tangkap ja. Nah, nah. Kan ke Alengka yo. Maro Anoma tuh nyelameta. Gitu. Cet, berangkat Anoma. Utus aja kéné belin awak tuh nyén Rama. Wah, belin awak. Pangaluhang ingetang. Gitu. Begitu set, begitu Anoman majalan yo set, ya, ternyata sing di Alengka tembus lah. Di TikTok. Jadi, makanya berubah Anoman dadi anomali. Terus begitu, dung, dung, sahur. Sila masih nawang satu aja. Nah, nak sing ngelah kan kena kada. Yang penting kijo ki ngigel tadi. Bangli ngigel kita mani tadi. Lagu gondo di. Reggae tunggak tadi. Reggae tunggak. Nah, tuh, Bang. Eh, sing nawang apa? Cai lengah. Orang nih jani ceritane dini doang. Apa tuh? Nih ngangkat cerita cinta puber kedua. Puber kedua? Seru lagu kene yo. Apa? Srikandi. Di mana? Ada sepuber kedua. Apa tuh? Srikandi ngai ceritanya calon. Lagu apa? Puber kedua tuh. Siapa? Ini gini, di Batur Kintamani. Cek si lemu ngai-ngai, kan? Itu berarti ini mengangkat cinta puber kedua. Cinta puber kedua. Aduh. Nih, nih keragu ngelah sesuunané. Oh. Ki Dukuh Darma Ketu. Tuh, ketu cerita yo Ki Dukuh Darma Ketu. Ketunya. Uli Denpasar tuh sih. Ketu. Ini mak cerita. Apa bene? Ki Dukuh Darma Ketu gitu. Iya, maksud sih. Oh. Gitu. Iya. Ada cuma nyemak kengken. Kok Ketu tuh di Denpasar, no? Adi aku enci di Bangli di. Aja. Sing Darma Ketu cara bahasa cike gele-gele to. Hah? Oh, abo mulih kene. Mati jangan. Ngurdo kandung. Dawa kalih sampun. Sijil sira. Sing gitu sing. Cara jani né sesuunan raga Ki Bendesa Darma Ketu. Nak demen ajak Diah Ratna Ningrat tidak. Oi, mamitang lugra titiang Ratu. Dong. Kata nak saja patih. Dong. Ini belin patih nih. Jadi kepala sekolah di SMK. Patih itu apa? Oh, menyamo aja Rana Mengali. Oh, ne bu ne masih aja Prabu Erlangga ya. Ah, ne persis bu. Tawang kan? Tuh kan ini ke Alengka ya. Dia ci ngelak-ngelakin ati nal. Nah. Kok ci bajang-bajang liu dini. Begitu? Tuh, sama ci dah. Iya. Oh, tuh. Mau kacamata dong. Iya. Lu kenal Veronica ke? Veronica yang Om Strom anak nona Niko. Om Strom yang biasa. Tambah jalan lubang tuko. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria pu suami. Nah, kasih kenal saya deng Veronica dulu. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria pu suami. Nah, kasih kenal saya deng Veronica dulu. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria pu suami. Nah, kasih kenal saya deng Veronica dulu. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria pu suami. Nah, kasih kenal saya deng Veronica dulu. Bukan yang itu. Jadi terus bukan. Ciprakan pragat lagu. Nah, Kasih kenal saya deng Veronica dulu. Engkén, gitu. Dia pu mama suka laki-laki. Sing, cang nak lo demen cang. Dia punya mama suka laki-laki, gitu maksud. Oh, gitu. Dia pu mama suka laki-laki. Pergi ke Alengko Puro. Bukan yang itu. Dia pu mama suka laki-laki bisa bahasa Inggris. Bukan yang itu. Sing! Bahasa Inggris kecil gitu. Coba satu kalimat. Bluetooth, wifi. Bukan yang itu. Good morning. Good, good day, good, good. Cici. Eh, lagu Veronica nah. Ya, lu kenal patihnya jani? Bukan yang itu. Kan? Apa kan? Ananyo. Bukan yang itu. Hei, hei. Ulian demen I Darmo itu. Bukan yang itu. Tapi Jatuh bumi ya. Sing. Ulian di walu. Fitnah ya. Nih. I Ratna Ningrat. Orang iya nyakitin pana padahal dia ngelai kane-kane. Jani gerubug gumine. Aja. Bang, ya gerubug pasti sing gumin cang. Awak nyatuang ada di cara larang. Nah, mapan gumi gerubug dini di Jakarta. Mapan, mangkin, anu, wah, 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 behu, niki Darmo ke. Aduh. Kenapa? Cina dah cecek. Bukan yang itu. Tapi pakai Maria Bu suami. Eh, jani kene. Pang sing ngelang kaset, mapan iraga kautus. Rarung. Dia mangali. Nangkil ring linggih Ida Ki Bendesa. Ketu. Ki Bendesa. Ketu. Wah, iya weh, cerita engsap. Cara munyin duké mabading tuh, godo-godo ket. Godo-godo ket. Duké gitu. Bos! Bukan yang itu. Tapi Mama Maria su punya endus. Jani tangkil ring linggih Ida Ki Bendesa. Ketu. Apa adane? Ketu. Cai siap daging cai. Nah, nah. Bendesa Manik Mas. Gumbiar, gumbiar. Sing, sing. Ki Bendesa. Bendesanya tuh ada mah. Grumbyung, grumbyung. Iya, betul, Sa. Awak aja ya, apa aja kena. Ki Bendesa Wiratandra. Oh, Batara Wiratandra ki sing pelagat-pelagat, ban. Wiratandra. Apan dane pinaka tapeh wijang anu maring kanang silu di Wiratandra niki menyama sareng Wira Sabda. Sing, sing, sing. Sing. Ini pinaka tandang aling-aling dulang mangape dini di jagat Tanah Kasau. Bukan yang itu. Awak nangkilin nah. Tangkil, mau cai tangkil mau. Nah. Cang ini. Ngaku ke sini nah. Nah. Dewa kali sampun. Pulang gitu nah. Eh, lihat barak tuh, langsung percaya tuh. Ya, sorry, sorry. Man, Wiratandra ada yang gumbruk. Eh, Wiratandra nggih. Dewa kalih sampun ayas mijil sira Sri Narapati. Oh, Nur Sita. Hari yang mantap. Titiang sampun kaulan Palungguh I Bendésa Tangkil, Ratu. Oh, oh. Eh, titiang. Oh, ngantek merupun. Oh, pan sida dén tuan ubé parayu. Oh, orang sakti kanang raja pusaka. Durus, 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 Ratu, marungu titiang, nyantos. Oh, nelepaken di kanang tasawaksara pada wonten sinuwun tuan. Iya, tuh, anakku. Sudah, sidi, santukan, tekan sida. Sida raris nunggalang dasa aksara mengenang ring Siwa Duana. Sida menadi wong suda satu sidi muang sida ikanang paripurna. Celaka. Tiang, tiang. Iya, iya, tuang matur lapas dene tuan. Kapan titiang suda yatna? Mesura. Duh. Iya, Duh. Duh. Nggih, titiang. Iya, telung, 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 telung. Ih, sapa ya nek kuat? Yuk, diangok, titiang antane sepujilan Ratu Jaya Mati. Wapan riwus sawarang sekti kanang keluang penyilih. Wah. Bukan yang itu. Ya. Itu. Wah. Titiang, Duh. Apa katun deda? Luir mau wiwawa. Bawa di karemut peti ana saku mapinda Prabu ring surat. Luir bawa para bawane ngerangsuk ring angga sariran Palungguh Gusti, kekatonang ring para jana, ngapanika sami panjak Ratu. Iya. Cedani, cedani, tuan, pakai. Wah, abda ring dija rerekan titiang. Iya, tuh, dek, waduh. Waduh, wah, baru meneng, tuk, tuk, kayu apa? Di puncak gununge, luir kadi Sang Hyang Giripati mapalemahan ring I Dewa Nyoman Sedadarta. Iya. Bupati Bangli, ya. Beda dewa jak sang, ya. Ah, karang wah. Jago. Iya, duh. Wah, awas nih, sapa menan cilu bakal tadi. Durus, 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 durus. Tedun, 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 angan Palungguh, durus. Kala Wira Tantra né kadi mangkin. Lugrayang minakadi titiang kawan Palungguh Gusti ri kanjekané tangkil riki ring Karang Kepatih. Nénten manut ring kayun Palungguh Gusti. Duaning nika anggén titiang sesuluh, anggén titiang magegonjakan. Lah makané sida nyugjugin kayun Palungguh Gusti. Duaning yantun titiang luir kadi Sang Hyang Surya ketawa dening mega remrem. Dadi dana Palungguh Gusti. Napi wénten sungsut ring anjana, picayang baos sareng panjang. Oh, bani celakan kemang ruangsa. Tunas nggih titiang Ratu. Wariwus kita, warila cita, lawan jrembekel wirta. Disampuné cara jani, Paman. Maan raris magegonjakan ngiring anaké buka ajé. Dadia yan pilih-pilih, dadia kita, pranakata tangkil marwani. Dadi jeg saha tumbén, Paman ajak dua tangkil mai ka Karang Kepatih. Inggih, lugra titiang. Duaning Ratu pinaka tapéng wijangé, pamekelé riki ring jagat tanah kasa. Titiang rauhé mriki wantah mabuat pisan. Duaning Ratu minabda sampun pawikan. Mangdané nénten kadi sesepaké titiang nasikin segara nanging Ratuné sampun menanti. Ring kakanan jagat tanah kasané Ratu sampun uning ring kakanan jagat. Manah titiangé mangda sida kimekel mabéla pati ring kanjekan sapunika pinunas titiang. Oh, jauh. Eh, titiang. Iya, to, bener kaya ling saturan tengah perlu. Iya, patut, patut. Mula juga sampun weruh. Mari kedatuan ikanang jagat tanah. Dadi suba uning minakadi kéngkén mikrimik panjang. Apa adané becek buka janiné dini di atas tanah kasa. Pan sing sangkaning Diah Ratna Ningrat. Mula sing ja ada lén, I Diah Ratna Ningrat pinaka panguluning carita. Pangruk ikanang jagat tanah kasa. Nguugang gumi tanah kasané cara jani. Yén rinasa-nasa riwus aneling saturan tetaken. Disubané ningehang kadi atur pamané buka dadua. Wapan ulun pinaka tulang mangap tapi ujan. Papan dané sampun andel-andel driki pinaka prapatih. Tulang mangapé? Wenang. Yata melu ikanang perdak jalan kusadaya. Mula wenang Ratu mabéla pati ring panjang, mabéla pati ring gumi. Wah. Tuh. Yén mangkana sigra suda lumaku mariwaning kumoja. Wah. Nah, Paman, né jani pang sing ngalang kasih, da buin mapilih déwasa. Sadinaning mangké, majalan ka muka jero, balik kali madan, I Diah Ratna Ningrat. Yén kadi sapunika titah Palungguh Gusti titiang sairing. Sing engkén, Dok, ya. Wah, tuh. Ya, Dok. Yén buka sesengah gedé. Napi? Yén suba ngisang gumi, kéngkén keluh ya masyarakat, prasida ané madan nadakin baos ya ipanjang. Aduh, Ratu, duaning pinaka tetung jagaté, mangda sida ngaé dis ipanjang makasami. Pang sing pura-pura buta, pura-pura tuli, tis-tis di jabatané, gajih terus kebulan masuk. Wah, nika pang sing cara pemimpiné makan gaji buta. Saja. Aki-aki sengsara, walau Nuwun, nuwun, kendek kecil-kecil. Wah, kadi sapunika Iratu ngamel jagat. Mangda pasaja, mangda prasida ngayomin masyarakat di sana. Yén kanti satur Ratu, duk kapan wihang niki mekel tepang ring sira Hyang Maha. Patut, patut, Ratu, duaning inutin sesanan sang patih, patih dimaraning patuh, patuh ring titah Ida Sang Ratu. Nggih, ya. Yén tuhu sama kali sing lumah. Lurus, lurus, sama. Iya. Yang ngiring, lurus. Baris, baris, baris. Titiang dados pejagalan pamargi. Wah, tuh. Nggih, titiang. Sampun nanu mari wonten ngancak saji. Jagatan. Wis saja. Sing marasa ban majalan. Saja. Né di pengujung gumi tanah kasa né. Wadya béda ikanang jagat. Lén kadi rasa gumi né cara jani lah. Adi jeg makeliap di perbatasan mau jero ajak ini, ajak tanah kasa. Ya, tuh, remrem, remrem, tejan sira Betara. Wih, remrem maka tejan Ida Sang Hyang Surya. Makuéh gagah anglayang mari wonten ing angkasa. Liu lantas kedis guaké makebur ini. Makebur kedis guaké. Iya, tuh. Anu amangan ikanang khusus manusia. Wih, saja misi mesbes basang wayah, basang muda jelema. Jago. Iya. Yén bakal sing-sing rumahnya baru wonten ing tanah kasa. Iya, lurus, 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 lurus. Iya. Lurus. Dadi jeg peteng dedet di perbatasan tanah kasa, Ratu, napi niki ya? Wah, oh, tuh. Iya. Lah, kita lumihan. Napi nika? Dadi anu keni kumuluk nujuh ikanang angkasa. Wih, jagoné teket di umah jero. Oh. Sumara pesu uli di tanah kasa, apiné pun nyujuh langit, ngarap-ngarap ratuh panes para. Yén tan wong mawisésa, yén tan wong weruh ring ikanang sastra. Yén sing gula, nak wikan, yén sing pekpek kén aji sastra, yén sing ngidang larang cara kejo. Jago. Nggih, titiang. Yén rinasa-nasa sira mekel kaya mangké. Yéki tansah Diah Ratnaning Gelah. Wéh, yén sing pelih panarka, né mula paripolahné Diah Ratnaningrat. Apan tan ana wong sida sidi nglarang ikanang durga panjenengan. Mapan di gumié dini di tanah kasa lan umah jero. Sing ada ané ngidang nglarang panestian léak pancageni tuah I Ratnaningrat, ora ngidang. Jago. Nggih, nggih. Yén tuhu samangkana, lah angamet ikanang pusaka tanah kasa. Nggih, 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 nggih. Ada, ada lah. Lambat sih ya. Mau lihat sih. Jeng gitu. Iya. Sok jeng. Sampun béda ikanang geni. Wéh, melénan, melénan guminé. Aduh, apiné kasilukan. Jeng. maurip, nanging panuruan pejah kita mangkin. Kala sing nyandang lampah niki mekel Wiratantra, wah pilihane abesik mati, Amanda. Jago. Nggih. Tonton sing mekel mekel. Ayo. Jah. Halo, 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 halo. Wih. Né sing ja ada lén Diah Ratna Ningrat. Risampuné sida anu ngalaken Sang Hyang Bapa Akasa kalawan Ibu Pertiwi, anyiwi maka ganti nika Sang Hyang Durga Berawi dadi ada. Eh, wong duratmaka, jelema dusta cai. Hei, nyén cai, orahang adan cainé. Yan sing mula cai jelema mawisésa sing ngidang nembus tapan wakéné dini di watesing tanah kasa. Hei. Kénkén carané nunggalang ané madan dasa aksara? Dasa aksara menadi panca aksara. Dasa aksara menadi panca aksara. Panca aksara menadi tri aksara. Panca aksarané karingkes menadi tri aksara. Tri aksara menadi dua aksara. Tri aksarané karingkes menadi dua aksara. Éka tunggal buka ya. Tunggal dwi aksarané. Patemuning akasa kalawan pertiwi. Patemuning akasa kalawaning pertiwi. Ulun nguruk keniku. Duh, mawinan apin waké gedé. Ning sabuana. Sing ja ada lén ulunné ané nguasa buana. Yan saking rambutku. Yan uling di muncuk bok wakéné suabi. Sungsang gegelaran. Waringin sungsang anak. Yan uli kandang siwa duara. Yan uli di ubun-ubun pesuabi. Tuh, guna wijaya adané pangaris titiang waké. Yan saking telapak sukutku. Yan uli di telapak batis pesuabi. Sing ja ada lén geni anila adané. Yén ada bani musuh teka mai kakesang penapin waké. Yén adan cainé orang. Jatuh, jatuh, yuk. Bé, pelihang cai, yén pang cai nawang. Pelih ané sujatiné to, bendésan cainé ané madan I Darma Kéto, sing nyidang maminang waké anak aluh. Nika, mawalah sira Betara, sangapan ngawerane, anakné Darma Kéto. Bapakné cukup. Dua I Darma Kéto, panakné anténanga kelawan panak wakéné. Disubané ngantén sakit ilo panakné to anggona bantang mapisuna padéwékan wakéné kéto. Nika walas juga sakaning Darma Kéto. Apan Darma Kéto juga pangelaraken. Warmané duwé citanan lé. I Darma Kéto ané kasujatiané ngelarang tujuh teluh desti nerang jani. Darma wéciné nika semuh. Ya. Wiratantra. Eh, Wiratantra cai. Wah, kesentan. Béng-béng aku pé cai ni bukan dua. Ratnaningrat angawur jagat Umadesa. Nih, Ratnaningrat mula angawawa jagat Umajero. Wanging tan nguluk nesti Neranjana. Sing nawang kasujatiané neluh nesti Neranjana, I Ratnaningrat. Sang Hyang Darma pinaka ambekane. Nak Sang Hyang Darma né ané kal ambek-ambekan tiangé. Mangkaning salah nuduh panakan anak. Ira Guna Wijaya. Ulian pelih pinarka kapisuna tiang olih panak tiangé padidi ané madan Radén Guna Wijaya. Iwawu surun atiwang saking negara. Disubané to lantas kutang gumi dini di Umajero kén pianak tiang, didian tiang idup dini di Umajero. Menang laku am ngerti sira paduka Betara. Ditu lantas tiang nyiwi minakadi linggih Ida Betara Durga. Betari Gangga Gori. Betari Gangga Gori, alah. Ih, kandang R Maung tenang. Sing ja ada lén ditu di Tukad Yéh Maung. Don Paduka Betara. Jesih Ida Betara Pedut. Awit ulun panestian paneluk panerancan. Ulian to lantas tiang nyalanang ané madan luh anestian ranjana ulian sakit atin tiang. Lutan memati-mati wong tanpa dosa. Sing ada tiang mematiang nak sing lablih. Yén wong yéka dudu karmane yéka nang tanah. Yén ada pelih lantas mamunyi pelih meningakang warta. Milu misunang paukudan tiangé to dadi tiang nadah. Oh, mantuk ke buah kita lah. Mulih Ki Déwa do masian ajak tiang diolas saja. Warakaken lawan sira Guna Wijaya. Orang kén panak tiangé Radén Guna Wijaya. Ira ipun nyuwun parayu anglukat anglebur. Kanan roga wikana klesa paku pangwetang petaka petaka jagat. Yén nyak mawali mai ka Umajero né. Iyang ibu mula lakar nglesuang tapa yoga semadi, kal nglukat nglebur sakananing mala ané ada di jagaté. Yén tirta kamandalu tirta sira Betara Siwa. Sing ja ada lén olih tirta kamandalu pinaka tirta Ida Betara Siwa. Ngawak Sang Hyang Wisnu Buana. Ngawaké Wisnu Buana. Gangga Gori Yate Berawi. Gangga Gori Yang Berawi. Mulane Makana, makana iya kita bangun. Apa? Kéto nyan kéto. Iya né déwa memengkung. Lan dadi pintoné, pintoné dia. Oh, tapak cek inilah teh sira mene. Andora. manusa. Nawang cai artin manusa né sing ngelah pelih. Manawi suksekan di awak. Ngaé sakit ati. Iya ke dosa cukup. Ngaé sakit ati mapisuna to nak dosa masih adané. Mapan wong-wong kabeh mamisuna lawan sira Ratna Dimas. Mapan ditu panjaké di tanah kaso konyang misunang ukudan wakéné. Tuh sing pelih orang cai. Mangké kataning kita. Pamela sira sarma kéto. Né jani kateka tekaning cai. Mélaning I Darma kéto. Antek kerumunan antek. Oh, mungkin duwe perayo petakan pasti. Andi bena kejap jak mati Darma kéto sing. Iya, Ratna Ningrat. Mengkéné tan sida puput ikanang bos. Wéh, sing idang perangkat aja munyi. Itu, bela pati lawan si Lumbu Jero. Mula nak bela pati lawan rakas. Iya, mengkéné lah. Aduh, aduh. Durus, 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 durus. Pupuna, pupuna, bicara, aduh. Iya. Iya.